Mul on hea meel teid tervitada teisel päeval Eesti arstide päevade 2023. aastal. Ma usun, et te kõik nautisite eilseid nii avasessiooni, siis siin peasaalis sessiooni ja ka paralleeldiskussioone. Ja ühtlasi ma ütlen, et need head sessioonid lähevad täna samamoodi edasi. Kõigepealt siis siin peasaalis on meil siis täna ravimite taandamine raviskeemist, ehk et kas me peaksime ikka kõiki tablette kuni surmani krõbistama. Siis peale lõunane sessioon on valu mitmes vaates ja paralleelsaalis on ka täna kaks huvitavat nõndanimetatud töötuba. Kõigepealt siis kell 11 algab väitlus Viimsi teaduskooli õpilaste ja Eesti Arstide Liidu meeskonna vahel. Nimelt siis katsume teada saada, mida meie noored 14-16 aastat mõtlevad siis vaimsest tervisest ja mis on siis meil Arstide Liidu poolt neile ja arstidena neile pakkuda. Ja viimane paralleeldiskussioon on siis teemal, kas sinu meeskond oskab õppida, et jällegi seal, kes tahavad ennast praktiliselt proovile panna, siis tasub sellest paralleelsessioonist osa võtta. Nii et ilusat teist päeva siin arstide päevadel ja ma usun, et teile jääb sellest väga hea mälestus, nii et te ootame teid tagasi juba järgmisel aastal. Edu! Tervist, lugupeetud publik, ja mul on suurim hea meel teid siin tervitada sellel avasessioonil, kus mina, peremeditsiini resident Gerhard Krents, tutvustan siis oma kolleege siia järjest lavale, kes kõik sellest ravimite taandamise teemast teile üht-teist pajatavad. Et miks see ravim sellel patsiendil skeemis on või kas see ravim on näidustatud või kas see ravim on enam näidustatud? Need küsimused kindlasti võiksid kõik meil peast läbi käia, kui me mõnda uut ravimit siis raviskeemi lisame või kaalume seal mingisuguseid muutuseid tegemast. Et paratamatult, kui me vaatame uuringuid, siis sõltuvalt metoodikast on nähtud, et ütleme seal keskel läbi 30% patsientidest tarvitab mõnda ravimit, mis on potentsiaalselt mitte vajalik nende ravimiskeemis. Eks ta ole, jah, nii nagu ennist öeldud, et metoodikast suuresti sõltuv, kuid sellegi poolest oleks oluline hoida seda nii-öelda kuklas, et tõenäoliselt on see paljude patsientide puhul tõsi asi. Nõndaks. Esimesena ma juhataksin sisse Tartu Ülikooli doktorandi ja perearsti Marta Välgani. Palun! Nii. Tere hommikust ka minu poolt. Et minu eesmärgiks siin kohe alguses on rääkida natuke teoreetilisest taustast, et mis ravimite taandamine endast kujutab. Sellest, et millal üldse selle peale mõelda, kes on need inimesed, kes võib-olla kõige rohkem kasu sellest saavad, ja ka sellest, et millised on need ravimid võib-olla, kuigi lühidalt, sest peale mind tuleb mitu kolleegi, kes siis täpsemalt erinevatest ravimgruppidest räägivad, ja ka seda, et kuidas see protsess võiks välja näha. Elanikkond vananeb, ka Eesti elanikkond vananeb, me elame kauem, aga kas me elame just kauem tervena? Et kui vaadata seda graafikut, siis on kenasti näha, et viimasel paarikümnel aastal on eestlaste oodatav eluiga sünnil muud kui kasvanud, kui nüüd välja arvata COVID-i aeg, kus toimus väike langus. Aga sealt altpoolt need madalamad jooned näitavad seda, kui kaua me siis oodatavalt elame tervena. Ehk siis kui kaua me elame nii, et meil ei ole ühtegi kroonilist haigust.
Ja nagu te näete, et kui siis oodatav eluiga muud kui kasvab, siis tegelikult tervena elatud eluiga eriti ei kasva. Et pärast siin 2008. aastat on ta pigem seal unduleerunud teatud numbrite juures, aga väga suurt kasvu ei ole. Ehk siis kuskilt keskmiselt 20 aastat elab Eesti inimene mõne kroonilise haigusega ja seega tihtipeale eeldab ka ravimite kasutamist. Et kui vaadata ravimite kasutamist Eestis, et väga palju head statistikat ei ole, aga ravimiamet iga-aastaselt vaatab seda, et milliseid ravimeid ja kui paljud inimesed kasutavad ja kasutatakse sellist nii-öelda mõistet nagu defineeritud päevatoos 1000 elaniku kohta ööpäevas, mis annab siis natukene paremini aimu sellest ravimi kasutamise intensiivsusest. Ehk siis mitu inimest 1000 kasutab antud ravimit igapäevaselt siis selles tavapärases annuses. Ja nagu te näete, siis kõige populaarsemad ravimid on ravimid, mis toimivad südame veresoonkonda ja keskmiselt siis 471 Eesti inimest 1000, ehk siis pooled Eesti inimesed kasutavad igapäevaselt mõnda südame veresoonkonda toimivat ravimit. Ja üleüldiselt need südame veresoonkonda toimivad ravimid moodustavad umbes kolmandiku siis kogu Eesti elanikkonna ravimikasutusest. Teised populaarsemad on erinevad seedekulglasse ainevahetusse toimivad ravimid, nagu te näete, umbes 200 inimest 1000 kasutavad ja 161 inimest 1000 kasutab erinevaid närvisüsteemi toimivaid ravimid. Kui vaadata siis, millised on nagu enim kasutatavad retseptiravimid, siis kõigile hästi tuntavad ramipriil, rosuvastatiin ja torvastatiin on top 3 ja nendest käsimüügiravimitest kõige sagedamini kasutatavad on südameaspiriin, ksülometasoliin ja siis ibuprofeen ensaididest. Et miks see on oluline, siis sellest ka hiljem räägin. Ja nagu mainitud, et mida kauem me elame, seda suurema tõenäosus, et meil on mõni krooniline haigus või siis mitu, sest mida kauem me elame, seda suurema tõenäosus, et neid kroonilisi haigusi lisandub ja tihti peale siis nende raviks ka mõnda ravimit kasutatakse. Natukene ka see, mida Gerhard enne mainis, et paljud uuringud on pigem tehtud Ameerikas ja tõesti neid nii-öelda metoodikaid on erinevaid, aga arvatakse, et üle 65-aastaste inimeste nii-öelda hulgas umbes kolmandik kasutab viite või rohkem erinevat ravimit päevas. Ja keskmiselt 20% nendest ravimitest on tegelikult sobimatud. Ja kõige enam siis näiteks hooldekodudes on leitud, et see võib olla lausa kolmandik. Ehk siis mis need sobimatud ravimid on, et sellest me ka lähemalt täna räägime. Ja milles see siis probleem nagu võib olla tingitud on see, et meil on väga häid ravijuhendeid, kuidas ravimeid määrata, kellele määrata, milliseid ravimeid, aga tegelikult ei ole väga palju häid juhendeid, et millal need ravimid üldse raviskeemist eemaldada. Ja see võib siis tingida selle, et me muud kui kuhjame, aga tegelikult ei mõtle sellele, et kas mingi hetk peaks ka nii-öelda ravi lõpetama. Ja veel omaette fenomen on väljakirjutamise kaskaad, kus siis nii-öelda ühe ravimi stingitud kõrvaltoimete leevendamiseks kirjutatakse muud kui järgmiseid ravimeid ja see võib täitsa lõputult niimoodi käia. Ja seetõttu siis, et kuna see probleem on ikkagi terav ja teadvustatud, siis on hakatud rääkima sellisest asjast nagu ravimite taandamine. Inglise keeles kasutatakse mõistet de-prescribing, Ja kui me räägime sellest, siis mis see ravimite taandamine on, et see on pigem selline planeeritud, kontrollitud protsess ja eesmärk on siis kas siis vähendada ravimiannust või siis ravimi kasutamine üldse lõpetada ja need ravimid, mille puhul see nii-öelda kõne alla tuleb, on need, millest nii-öelda saadav kasu on tegelikult väiksem kui saadav kahju. Ehk siis potentsiaalne kahju nendest ravimitest ületab siis saadava kasu. Ja paljudes kohtades ikkagi räägitakse, et ravimit taandamine võiks olla juba osa ravimi väljakirjutamisest, ehk midagi, mida siis õpetatakse koos nii-öelda ravimite määramisega ja mida siis ka igakordselt, kui me ka ravimit välja kirjutame, siis ka selle peale mõtleme.
Tavapäraselt räägitakse tõesti ravimite taandamisest pigem vanemaealiste inimeste kontekstis, aga tegelikult see, nii-öelda, seda kasu võivad saada kõik patsiendid, kes võtavad erinevaid ravimeid. Ja ravimite taandamist võiks vaadata rohkem kui ennetamist, et selles mõttes see, kui meil on mõni ravim, mis tekitab kõrvaltoimet või tekib mõni koostoime ja me selle annuse vähendame või ravimiskeemist eemaldame, on pigem selline hea kliiniline tava või hea kliiniline praktika, siis ravimite taandamine võiks olla selline ennetav, süstemaatiline ja proaktiivne tegevus ja eesmärk on siis ennetada neid ravimite võtmisest tingitud probleeme. Mis need eesmärgid on? Eks muidugi ravimite taandamise eesmärk on igale patsiendil individuaalne, seda tuleb temaga koos arutada ja tihti peale see sõltubki sellest, mis on patsiendi soov ja mis on patsiendi jaoks juba olulised tulemused. Kui aga üldiselt rääkida, siis ikka esimene mõte on see, et vähendada üleüldist ravimikoormust. Me teame, et mida ikkagi rohkem ravimeid võetakse, seda suurem on tõenäosus, et tekivad mõned kõrval- või koostoimed ja tegelikult seda suuremaga tõenäosus, et tekib ka nii-öelda halb ravisoostumus, et selles mõttes nende ravimite võtmine võib hakata käima üle jõu. Ja kui me räägime ravimitest tingitud kõrval- ja koostoimetest, siis vanemaealiste puhul eriti räägitakse näiteks kukkumise riski vähendamisest, räägitakse ka sageli kognitiivse funktsiooniga siis säilitamisest või parandamisest ja lõppkokkuvõttes tegelikult eesmärk vähendada ka hospitaliseerimist ja võimalikku suremust. Ja see kõik nii-öelda lõppeesmärk on ikkagi see, et parandada selle konkreetse patsiendi siis elukvaliteeti. Ja ei saa ka muidugi mainimata jätta raha, et ravimid maksavad nii üldiselt tervishoiusüsteemile, aga ka inimestele endale, et ka Eestis tegelikult see nii-öelda ravimite ostmisest nii-öelda tingitud kulu on päris suur ja kui me mõtleme nendele patsientidele, kes neid paljusid ravimeid võtavad, siis nad on tihti peale ka majanduslikult vähem kindlustatud. Et kelle puhul siis mõelda, et kirjandus toob välja päris mitmeid aspekte, kes siis on peamiseks sihtrühmaks ja muidugi kõige esimene ongi polüfarmaatsia, ehk siis patsiendid, kes võtavad väga palju siit ravimeid. Et iga ravimi lisamisega tegelikult suureneb see risk, et tekivad mõned negatiivsed probleemid seoses ravimitega, aga üldiselt nii-öelda, kui nii-öelda kirjandust vaadata, siis selline soovitus on, et patsiendid, kes võtavad viite või enamat ravimid, oleks see nii-öelda esmane grupp. Siis teine on see, et krooniliste haiguste esinemine, et nagu sai mainitud, et mida rohkem on siis kroonilise haigusi, seda rohkem ravimeid inimesed võtavad, aga ka ravimid võivad anda toimeid koos nende krooniliste haigustega. Eks siis üks ravim võib näiteks mõne kroonilise haiguse kulgu halvendada ja siis me peame hakkama selle kroonilise haiguse ravimit muutma või raviskeemi muutma ja see võib olla lõputu kaskaad. Kõrge iga on see, mida ka välja tuuakse, kuigi mitte kõrge iga kui iseseisev riskitegur, vaid just see sama, et mida vanemaks me saame, seda suurem on tõenäosus, et on rohkem kroonilisi haigusi, seda suurem on tõenäosus, et me võtame rohkem ravimeid. Aga ka see, et vanemas eas võib muutuda paljude ravimite farmakodünaamika ja farmakogeneetika ja seda peab siis arvesse võtma. Vanema jaaga ka tihti peale kaasneb neerufunktsiooni langus ja neerufunktsiooni langus tihti peale eeldab mingite ravimite annuste vähendamist ja kui seda mitte teha, siis ravimite nii-öelda koos ja kõrvaltoimed võivad suureneda. Vanema jaaga kaasnevalt räägitakse ka hapruse sündroomist, et kui seda esineb, siis need patsientid on kindlasti suurema riski all ravimitest tingitud probleemide tekkeks. Ja ka need, kellel on juba kognitiivse funktsiooni vähenemine. Et kuna nendel see ravimite võtmine võib olla keerulisem, siis ka on nii palju suurem oht, et midagi negatiivset võib juhtuda. Tihti peale ravimite taandamine või seda nii-öelda
ravimite vähendamise teemad tõstatavad ka patsiendid siis, kui nende oodatav eluiga ei ole väga pikk, ehk siis elu lõpupoole tihti peale ravimite nii-öelda eesmärk muutub, et meie eesmärgiks ei ole niivõrd enam ennetada, vaid tegelikult ravi eesmärgiks oleks, peaks olema ikkagi elukvaliteeti parandamine ja see võib olla see koht, kus just ennetusele mõeldavate ravimite kasutamine tuleks üle vaadata. Ja ühe olulise asjana tuuakse ka välja patsiendid, kellel juba on ravisoostumusega probleeme, sest ravisoostumise taga võib olla ka juba mingit teadaolevad kõrvaltoimed, koostoimed, mis patsiendil on tekkinud, mida ei ole nagu meie võib-olla üle küsinud või üle kinnitanud. Seal võib olla ka see, et patsiend ei näe mingit efekti selle ravimil ja seetõttu ta seda ei võta. Või siis ravimite hulk on lihtsalt nii suur, et patsiendil on keeruline selle kõigega nii-öelda toime tulla. Ja ühe nii-öelda riski tegurina või siis ka sellise sihtrühmana soovitatakse vaadata ka patsiente, kelle ravimite määramise ja ravimite väljakirjutamisega tegeleb mitu arsti. Ehk siis seal on lihtsalt suurem risk, et neid ravimeid tuleb rohkem, et võib-olla paremini jälgita seda, et kas ravimid tekitavad mingeid koos- või kõrvaltoimeid ja seetõttu ka need patsiendid vajavad paremat jälgimist. Kui rääkida siis nendest ravimitest, mille puhul see ravimite taandamine tuleb kõne alla, siis vanemajaliste patsientide puhul räägitakse potentsiaalselt sobimatutest ravimitest ja need on need ravimid, mis on nii-öelda konsensusega kokku lepitud ja siin slaidil välja toodud kahes juhendis siis ka nimetatud. Ehk siis need on need ravimid, mis vanemajalistel potentsiaalselt ei pruugi tuua rohkem kasu, toovad pigem kahju ja mis võivad tekitada neile võib-olla rohkem probleeme kui noorematel patsientidel. Et esimene on Ameerika geriaatrite seltsi poolt välja antud Peersi kriteeriumid, mis tegelikult vaadatakse üle iga kahe aasta tagant ja lähiajal peaks tulema uus versioon, aga selles mõttes ka see vana versioon on kenasti kättesaadav ja kõigile nii-öelda loetav. Ja teine on siis Inglismaal kokku pandud Stop Screening Tool. Et mõlemad on head juhendid, millest lähtuda ja millest siis kus siis saab seda nii-öelda infot, et millised on need ravimid, mille puhul rohkem tähelepanu pöörata. Aga mitte ainult, et selles mõttes ravimite taandamine tuleb kõne alla ka nende ravimite puhul, millel näiteks ei ole näidustust või patsiendid kasutavad kauem, kui nad oleks pidanud kasutama. Ehk siis ei pea ainult lähtuma nendest kriteeriumitest ja nendest ravimitest, vaid raviskeemist tuleks alati kõik ravimid üle vaadata. Aga kui vaadata neid kriteeriumeid ja mis on need sagedamini nimetatavad ravimgrupid, mis siis vanemajalistel on sobimatud, siis esmased tuuakse välja tugevalt kolinergilisi ravimeid just kognitiivse võimekuse vähendamise aspektist. Siis rahustid ja uinutid, millest täna ka rohkem juttu tuleb. Pikatoimelised sulfonüüluurejad ja ka insuliin, et siin on mõeldud seda, et võib olla vanuse kasvades ja elu lõpupoole, et kui oluline on hoida seda veresuhkrut väga kitsastes väärtustes, et pigem see eesmärk võiks olla ennetada hypoglükeemiaid ja seal võib seda ravi võib-olla natukene lõdvemaks lasta. Suhteliselt sage probleem on ikkagi pikaajaline prootonpumba inhibiitorite kasutamine, et tõenäoliselt mingi hetk, kui need raviskeemi on lisatud, on näidustus olemas olnud, on olnud nii-öelda kaebused, mille leevendamiseks neid on määratud, aga siis need on jäänud lihtsalt raviskeemi. Et siis need on alati sellised võib-olla esmased, mida mina vähemalt oma patsientide puhul näen, et kus seda nii-öelda ravimite taandamist võib kaaluda. Ja teiseks ka pikaajaline ensaidide kasutamine, kus ei ole tugevat näidustust. Ensaidide häda on muidugi ka see, et nad on käsimüügiravimid, et tihti peale me ei pruugi olla isegi teadlikud, et patsient neid kasutab. Ja siis on need ravimid, mis on mõeldud ennetuseks, et näiteks aspiriin, et primaarseks ennetuseks vanemajalistel patsientidel, et kui tõenäoline on, et nad on oma nii-öelda eluja jooksul veel sellest kasu saavad.
Kui vaadata seda protsessi, et tegelikult kirjanduses leiab väga erinevaid skeeme, et siin ma olen toonud lihtsalt ühe, aga nad on kõik sisuliselt sarnase põhimõttega, et kuidas see protsess võiks välja näha ja millised võiksid need sammud olla. Et alati tuleks alustada sellest, et aru saada üldse, mis ravimeid patsient võtab ja seda mitte siis ainult retseptikeskuse alusel, vaid päriselt, et uuridega, mis ravimeid patsient võtab, kuidas ta neid võtab ja millised on tema kogemused nende olemasolevate ravimitega, kas tal on mingid muresid, kõrvaltoimeid ja nii edasi. Oluline on ka enda jaoks ja patsiendi käest uurida, et mis on nende iga ravi näidustus. Et vahest, eriti kui ravimid on olnud väga pikaajaliselt kasutusel, ei mäleta enam arstega ka patsient, et miks need üldse raviskeemi on lisatud. Et siis see on nagu see koht, kus iga ravimi puhul peaks selle üle mõtlema ja üle vaatama. Siin alustuseks soovitatakse ka uurida, et mis on patsienti enda ravieesmärgid. Et see on võib-olla midagi, millega me ei ole nagu nii väga harjunud, et uurida, et nüüd, mis patsient ise näeb, et võiks tema ravi tulemus olla või ravieesmärk olla, sest sellest ka sõltub, et mis ravimitega me järgmises sammus tegelema hakkame. Ja siis välja selgitada ka need riskitegurid, mis suurendavad siis patsienti negatiivsete tulemuste siis riski, ehk siis sama, mis sai mainitud neerukahjustus, kognitiivne võimekus, hapruse sündroom, et need tuleks ka siin esmalt siis hinnata ja dokumenteerida. Kui meil on hea ülevaade sellest, et mis raviskeem patsiendil on ja mis ravimeid ta päriselt võtab ja me teame nende näidustust, siis me saame hakata vaatama, et millised on need potentsiaalsed ravimid, mida võiks võib-olla raviskeemist kõrvaldada või siis nende annust vähendada. Ja ka seda, et mis järjekorras me seda teeme, sellepärast, et ka selle kohta on häid tõendeid või häid soovitusi, et kuidas võiks sellele läheneda, et millised on siis need ravimid, mida esmajärjekorras võiks raviskeemist ära võtta. Ja sealt edasi tuleb siis planeerimine, ehk siis kuidas me seda teeme, kuidas me ravimit raviskeemist eemaldame ja ravimite nii-öelda eemaldamise järgselt ka järelvalve, et kuidas me siis teeme kindlaks ja vaatame, kuidas patsiendil läheb ja see kogu monitoorimine. Et plaani osas soovitatakse mõelda, et kui me mingit ravimit tahame raviskeemist vähendada või ära võtta, siis kas seda saab teha kohe, et kas on selline ravim, mis ära jääma nähtusid ei tekita, et millel ei ole nagu potentsiaalselt sellist riski, või on see selline ravim, mille puhul on ikkagi võimalikud ära jääma nähud, või siis näiteks, kui me selle päeva pealt ära lõpetame, siis need sümptomid, mille leevendamiseks see ravim on määratud või haigus, mille raviks on määratud, need haigussümptomid tulevad väga kiiresti tagasi. Ehk siis, kas teha kohe või on vaja plaani, et kuidas tasapisi see ravim nii-öelda skeemist ära võtta. Väga palju häid juhendeid selle kohta ei ole, nii et selles mõttes, et tihti peale see on natukene selline loominguline tegevus, et paljude ravimite puhul ei ole teada tegelikult, kuidas täpselt seda tegema peaks, aga ongi, et kui me seda ei tea, siis soovitus on teha seda tasapisi järgjärguliselt ja alati nii-öelda hea viis, kuidas seda teha, on annust vähendada poole võrra ja seda iga paari nädala tagant siis uuesti vähendada, üle vaadata. Ja soovitus on muidugi teha seda üks ravim korraga. Et tihti peale me võime väga suure hurraaga minna peale ja vaadata, et jah, neid ravimeid on päris mitmeid, mida võib-olla raviskeemist võiks eemaldada, aga siiski teha seda tasa ja targu, sest siis see jälgimine on ka lihtsam, sest ei pruugi aru saada, et mis ravimist siis on tekkinud ära jääma nähud ja millest need sümptomid on tekkinud. Ja oluline selle juures on pidev patsiendi jälgimine, et patsiendile ka on hästi oluline see info, et kuidas see nii-öelda ravimi taandamise protsess välja näeb, et kui sageli
on plaanis seda annust vähendada, kui sageli on tal kontakt oma arstiga või konsultatsioon, et siis tal on endal ka hea vaade ja selline turvaline tunne, et kui temaga midagi juhtub, siis ta saab esiteks kuhugi pöörduda ja teiseks siis temaga tegeletakse. Ja nagu te näete, et kui siis üks ravim on raviskeemist näiteks taandatud ja sellega on ühel pool, siis hakkab protsess uuesti. Ehk siis selles mõttes see ongi tegevus, mida siis saab teha iga kord, kui me patsiendiga kohtume, iga kord, kui me seda raviskeemi üle vaatame, et see ei ole ühekordne tegevus ja seda võiks siis teha korduvalt. Mainimata jäi ka see, et oluline osa sellest protsessist on ka dokumenteerimine, sest kui me seda ei tee, siis ei pruugi me ka pärast aru saada, et mis me teinud oleme ja võib-olla ka teiste nii-öelda arstidel võib-olla keeruline aru saada. Siin on skeem sellest, et kuidas võiks läheneda nendele ravimitele, et kuidas otsustada, et mis on see prioritiseerimine, ehk siis millisest ravimist alustada. Ja kuidas see skeem võiks välja näha, ehk siis kõige rohkem soovitatakse ikkagi ravimiskeemist taandada ravimid, mille puhul me ei näe kasu. Ehk siis kas on nad liiga toksilised, on seal nii-öelda pole näidustust või siis on mingid olulised koostoimed või siis on see ravim raviskeemi lisatud just selle välja kirjutamise kaskaadi tõttu. Need ravimid, järgmisena siis need ravimid, mille puhul kahju ületab kasu, kus nii-öelda kõrvaltoimed on olulisemad kui nii-öelda see sümptomite leevendamine sellest ravist või siis need ravimid, mille puhul tegelikult see tulevikus saadav kasu, see potentsiaal ei pruugi avalduda elu ja jooksul. Kui need sümptomid, mille puhul seda ravi on kasutatud, on stabiilsed või see haigus ise on stabiilne, siis võib mõelda, et kas nii-öelda annust vähendada või selle ravimi kasutamine üldse lõpetada ja viimase asjana siis ravimid, mis on raviskeemi lisatud ennetusena. Et see annab natukene aimu, et kuidas seda teha. Ja siis nagu näha, et kui ravimil me teame, et mingid olulisi koostoimeid ei ole, siis võib lõpetada päeva pealt või neid nii-öelda ära jääma nähtusid ei ole, aga kui on, siis teha seda tasapisi. Millised on peamised takistused, miks võib-olla seda ravimitaandamist ette ei võeta? Ikkagi esmalt arvatakse, et patsiendid ei soovi, nende lähedased ei soovi ja see võib ka olla niimoodi, et paljude patsiendide jaoks on keeruline teema, aga tihti peale see võib olla ka arstide hoiak, et võib-olla on olnud mingi varasem negatiivne kogemus või siis nii-öelda lihtsalt eeldus, et patsiendid seda ei soovi. Nagu mainisin, et tegelikult väga häid ravijuhendeid ei ole ja väga palju ka uuringuid ei ole, et mis siis juhtub, kui me mingid ravimeid raviskeemis teatud ajal ära võtame. Et kindlasti see võib tekitada ebakindlust, et kas ma siis võin seda üldse teha. Nagu te nägite, siis protsess on päris, või olla päris ajamahukas, et see ei ole nagu ühekordselt tehtav ja eeldab tihti peale mitmeid konsultatsioone, mis omakorda tähendab seda, et selleks on vaja aega ja seda tihti peale ei pruugi olla. Keeruline on olukord, kus ravi korraldab mitu arsti, ehk siis see vastutus, kes on nüüd vastutav selle eest ja kelle nii-öelda ülesannes olema peaks. Vahest võib olla takistuseks ka infopuudus. Siin on mõeldud seda, et Eestis on meil retseptikeskus ja enamasti me näeme päris hästi neid ravimeid, mis on retseptina välja kirjutatud, aga arstid võivad olla ka täitsa teadmatusest, nad ei tea, et tegelikult nende patsiendid võtavad ravimeid, mis on sobimatud. Ma arvan, et Eesti kontekstis see tuleb näiteks kõne all aspiriini puhul, südame aspiriini puhul, ensaidid ja ka protonpumba inhibiitorid, mis on tegelikult kõik käsimüügis saadaval. Ja viimasena tuuakse välja meditsiinikultuuri, mis on rohkem orienteerutud ravimisele ja ravimite väljakirjutamisele ja seda nähakse pigem sellise positiivse asjana ja sellise meditsiinitöötaja identiteedina samal ajal kui ravimite eemaldamine on pigem sellise negatiivse hoiakuga.
Ja mis siis tuuakse välja, et oluline osa selle ravimite taandamise on ikkagi patsiendi kaasamine. Et keeruline on seda protsessi läbi viia, kui patsient ei ole selles kaasas, kui patsient ei saa aru, mis temaga toimub. Ja seetõttu seda just selle puhul rõhutatakse eriti. Et ka tegelikult ravimite väljakirjutamisel, ravimite määramisel on oluline, et patsient oleks kaasas, sest patsient on see, kes neid ravimeid võtab. Aga siin eriti, et just selgitada, miks see protsess on oluline, selgitada, miks me seda teha tahame, aga ka patsiendi enda soovid ja patsiendi enda võib-olla hirmud on siin kohal oluline adresseerida, sest vahest need võivad olla takistuseks, miks me seda teha ei saa. Ja tegelikult, kui patsientidel ja selgitada, et mis on need nii-öelda ravimist tingitud riskid, et me võib-olla tahame ikkagi eesmärk on näiteks kõrvaltoimeid ja koostoimeid vähendada, tahame ravi optimeerida, siis enamasti nad ikkagi sellega nõus on ja soovivad ka selles protsessis ise osaleda. Teine selles mõttes oluline takistus, mis mulle endale nagu tundub, on see, et kui ravi on korraldatud mitme arsti vahel, on see, et kelle vastutus siis on nagu tegeleda selle patsiendi raviskeemiga. Ja arstid võivad tihti peale kõhelda siis nende ravimite eemaldamise osas, mis on võib-olla kellegi teise poolt välja kirjutatud. Et siin kohal kindlasti oluline on hästi konkreetselt dokumenteerida, sest enamasti meil võib-olla sellist otsesuhtlust erinevate spetsialistide vahel ei toimu, et päris tihti me vaatame neid raviskeeme ja ordinatsioone nii-öelda epikriisides, et just see, et oleks dokumenteeritud, et miks mingid ravimid on eemaldatud, vahetatud ja nii edasi. Ja kui ei ole sellist võimalust nii-öelda aru saada, et kas see ravim on vajalik või mitte, siis tegelikult iga arsti kohustus on raviskeemist välja võtta ravimid, mis tõesti on patsiendile sobimatud ja võivad talle rohkem kahju tekitada. Oluline on ka võimestada patsiente, sellepärast, et ka nemad saavad oma nii-öelda raviskeemi eest nii-öelda rääkida ja saavad nõuda paremaid selgemaid juhiseid ja olla nii-öelda kaasas selles protsessis ja nad võivad ka tihti peale olla suhtluskanaliks nii-öelda erinevate arstide vahel, et see ka nii-öelda oluline osa. Ja kindlasti siis dokumenteerimine, ehk siis dokumentatsioon, kui ei ole võimalik otse suhelda, on vähemalt see koht, et see on olemas ja seda saab alati üle vaadata. No nii, aga kokkuvõtteks siis, et ravimite taandamise mõte on see, et on süstemaatiline protsess, et on ennetustegevus. Eesmärk on siis tuvastada raviskeemist need ravimid, mis võivad potentsiaalselt tekitada rohkem kahju kui kasu. Ja siis kas need siis raviskeemist eemaldada või siis nende annust vähendada. Ja eesmärgiks siis ennetus ja kui me räägime, kelle puhul see kõne alla tuleb, et siis eeskätt siis vaadata vanemaealisi ja kellel on mitu erinevat kroonilist haigust ja kes võtavad viita või enam ravimit. Ja selleks, et see protsess oleks edukas ja nii-öelda patsiendile tooks kasu, siis hästi oluline on siis sellesse protsessi kaasata ka patsient. Aitäh! Nii, suur aitäh selle väga põhjaliku sissejuhatuse eest doktor Velganilt ja teil kõigil on kindlasti doktor Velganil hirmus palju küsimusi, sellepärast, et see teema ju ärgitas teis kindlasti mõtteainet ja need küsimused saate te kõik esitada Slido platformil. Ehk siis minge oma nutiseadme Slido platformile, kirjutage sinna sisse kood EAP2023 ja trükkige oma küsimus sinna. Nende küsimuste jaoks on meil aega arutelu voorus, siis kui ettekanded on lõppenud. Nõndaks. Aga nüüd ahendame siis oma ravimite taandamise sihikut natukene kitsamaks ja võtame ette psühhiaatriliste ravimite kasutamise ja sellest tuleb rääkima meile psühhiaatri arst-resident Ove Lismo. Palun. Tere, aitäh selle võimaluse eest nii olulisel teemal rääkida. Alustaks sellega, et tutvustan, räägin kolmel teemal. Kolmel siis kolm suuremat ravigruppi käin läbi patsiendi näite põhjal.
Kui teile tuleb kabinetti 65-aastane patsient, kes võtab viimased 5 aastat Z-uinutit, siis võib peast läbi käia mõte, et miks ma üldse peaksin selle teema arutlusele võtma. Ta ju niikuni ei taha seda lõpetada, alternatiive ei ole, mis see talle ikka teeb. Aga õnneks on uuringud viimasel ajal näidanud, et kui tegelikult patsiendile tutvustada seda kasuriski suhet, mis ravimiga kaasas käib, siis nende valmidus suure kahjupotentsiaaliga ravimi lõpetamiseks on tegelikult väga suur. Arsti soovitus on hästi suure mõjuga, palju suurema mõjuga, kui meile endale mõnikord tundub. Ja õnneks viimastel aastatel on hakanud vaikselt kogunema tõendusmaterjale ja päris häid algoritme, kuidas siis sellega praktiliselt toime tulla. Näiteks bensodiasepiinide kohta. Ei pea slaide pillistama, pärast EAP lehele, Eesti arstide liidu lehele tulevad. Tutvustan teile 68-aastast Annat, kes võtab viimased 3 aastat lorasepaami bensodiasepiin ja tema võtab seda uinumise soodustamiseks. Tal oli sellel hetkel raske toime tulla selle olukorraga, alustas sellega ja ei olegi lõpetanud. Tekib küsimus. Kas peaks annal kaaluma bensodiasepiinide raviskeemist eemaldamist? Algoritmid ja viimane tõendusmaterjal ütleb, et jah, Anna on üle 65 aasta vana, ta saab bensodiasepiine insomnia raviks, me peaksime kaaluma lõpetamist. Samuti nagu Marta mainis, hästi oluline on kaaluda kahju kasu suhet. Annal, tema on üle 65 aasta vana, on selgelt bensodiasepiiniga tõusnud dementsuse risk, kognitsioonihäirete risk. Ta tunneb, et kui ta öösel käib tualettruumis, siis ta on uimane, selline tunne, et ta hakkab kukkuma. Selgelt üle 65 aastaselt kaaluvad kahjud kasu üle. Samuti, kui me räägime Z-ravimitest ja bensodiasepiinidest unetuse ravis, pikaajalises ravis, siis number needed to treat, ehk siis mitu inimest peab ravima, et kellelgi oleks oluline efekt, on 13, aga number needed to harm, ehk siis mitut inimest peaks ravima, et kellelgi hakkaks oluliselt kehvem, on 6. Ehk siis selgelt on kahjud kaaluvad kasu üle. Muidugi seda peab kaaluma vastavalt vanusele, vastavalt võtmise tihedusele, aga kui me annal kaalume, siis temal kaalub kahju kaalub kasu üle. Okei. Okay. Me oleme otsustanud, et me eemaldame talt selle raviskeemist, aga kuidas me selle eemaldame? Kõige esimene samm, loomulikult nagu ka Marta mainis, vestus patsiendi endaga. Kui inimesele selgitada päriselt neid kahjusid ja kasusid, siis see on hästi suure mõjuefektiga, palju suurema ka kui me kohati arvame. Teine asi on selgitada protsessi. Päris sage on see, et inimene läheb arsti juurde, kes soovitab tal näiteks bensodiasepiini raviskeemist eemaldada, ta läheb koju, ta hakkab neid vähendama ja võõrutusnähud on nii ebameeldivad ja talumatud, et tal tekib hirm ja ta alustab uuesti originaalses doosis. Kui inimesele selgitada, mis moodi see protsess käib, kuidas sellega toime tulla, mis siis teha, siis võimalus, et ta tuleb sellega toime, on palju parem. Ja hästi tähtis on loomulikult koostöö patsiendiga. See plaan, mis te inimesega koos teete kabinetis, peaks olema tehtud just nimelt inimesega koos. Ta peaks tundma, et tema sõna mängib olulist rolli, et see on midagi, mis ei ole teie poolt talle ette kirjutatud, vaid miski, milles tal on aktiivne roll. Näiteks Anna puhul sai tehtud selline lorasepaamiskeem. See lõpetamise nädal siis läks puhkuse nädala peale, et ta suudaks seda rebound insomniat või seda tagasilöögi insomniat taluda. Iga seda etappi võib pikendada kas või 6 nädalani, sõltuvalt sellest, kuidas inimesed need ära jaamu nähud on. Ja hästi oluline on ka inimesega kontakti pidada, et ta jääks üksi nende probleemidega, mis tal lõpetades võivad tekkida. Annal tekkisid lisaks tagasilöögi unetusele peavalu, südame kloppimine, iiveldus, isutus, kõhulahtisus, aga need möödusid. Kui me räägime sellistest ravimitest, mille puhul on raskem seda 4 tükiks ja pisemateks doosideks võtta, näiteks mõni Z-ravim, mida inimene saab võtta täis tabletina ja siis poole tabletina, siis kasutatakse päevade kaupa vähendamise skeemi. Jällegi see käib nii-öelda tunde järgi, ehk siis absoluutset valemit ei ole. Hästi palju sõltub sellest, kuidas
inimene parasjagu võõrutusnähte talub. Täisdoosid ja vähendatud doosid siis järjest suurenevas selles sageduses ja kui on kõik päevad juba vähendatud doosid, siis võib sama skeem jätkata lihtsalt vähendatud doosi päevade asemel null. Põhiküsimus, mis Annal siis tekis, aga mis siis, kui ma jälle ei saa magama jääda? Selles osas on mul jälle head uudised. Unetuse kognitiivkäitumisteraapia, mida siis pakuvad uneõed näiteks, on pikaajaliselt vähemalt sama efektiivne kui Z-ravimid unetuseraviks, aga oluliselt vähemate kõrvaltoimetega. Esimene asi, mis unetusega patsientidele kindlasti kätte anda, on unehügieeni infoleht, aga kes soovib sellel teemal ennast või patsiente rohkem harida, siis selle kohta on päris häid materjale. Vabandust. Kui siin peaks olema bensodiasepiinide tabel, ekvivalent doosides, kui patsient võtab väga suures doosis bensodiasepiine, siis tuleks see ümber arvutada diasepaami ekvivalentidesse. Neid tabeleid on õnneks ka netist päris hästi saadaval. Ja kui on suures doosis, siis kaaluda statsionaarset võõrutust. Teine teema, mille tahaks läbi käia, on opioidid kroonilise valuravis. Seda teemat tutvustab ka selle teema spetsialist hiljem, aga ma põgusalt käiks läbi. Opioidide, pikaajalise opioidravi kroonilisele valule, mis ei ole seotud vähiga ega ei ole palliatiivne ravi, on väga väike. 100 punkti skaalal funktsioon paraneb 2 punkti, samas kui kõrvaltoimeid, nii selliseid kõrvaltoimeid, mis igapäeva elu oluliselt häirivad, nagu näiteks iiveldus, peavalud, kui ka raske kahjuriski, see on siis üledoosi risk, tulemusega haiglaravi, on väga suured. Ja pluss on jälle see, et enamus inimesi, kui neid sellest teavitada, on valmis seda ravi lõpetama. Tutvustan teile 35-aastast Liinat, kes on oma raskelt talutava alaseljavalu ravina järjest tõstnud oma tramadooli doosi 8 kuud. Kas peaks sellisel patsiendil kaaluma opioidravi lõpetamist? Jah, kui me vaatame viimastel aastatel kogunenud tõendusmaterjali, siis temal on kehtivad mitu tingimust, mis viitavad sellele, et võiks lõpetada. Alaselja valuraviks saab seda üle 3 kuu ja valule on siiski ikkagi puudulik raviefekt, tema igapäevane toimetulek on oluliselt häiritud. Kui me vaatame kasukahjuanalüüsi, siis Liinal on näiteks suukuivus, ta igapäevaselt tunneb iiveldust oksendamist oma suure tramadooli doosiga aegajalt peavalusid ja kui talle seda selgitada, siis ta on valmis selle ravi lõpetama. Samamoodi, kui me vaatame tema doosi ja tõlgendame selle ümber siis morfiini milligrammi ekvivalentideks, siis me näeme, et tema raske kahjurisk, siis üledoos haiglaravile sattumine, selle risk on ikkagi väga suur. Otsustame Liinale eemaldada raviskeemist opioidid. Esiteks peaks tegema sellise taustaanalüüsi, mis on need faktorid, mis takistavad seda tegevust. Ehk siis, kui tal tõesti on näiteks seljavalu raviks kasutamata mingisugused variandid, kas füsioteraapia või alternatiivsed mitte opioid valuravimite skeem on üle vaatamata, siis see vajaks kindlasti tähelepanu. Mõnikord peaks kaaluma, kas seda on üldse õige hetk seda vähendamist alustada, näiteks rasedatel, kus opioid võõrutus võib suurendada spontaanse abordiriski. Siis hästi tähtis on inimesele öelda, et kui ta on oluliselt vähendanud oma doosi, kui ta jälle võtab originaal doosi, siis see võib olla ohtlik, et ta teaks lihtsalt, et ta ei tee seda. Väga tähtis hoida pilku peal ja jooksvalt hoida nii-öelda sõrme pulsil, et kui tekib mingi probleem, saab teha võõrutuses pausi, tegeleda selle probleemiga, lahendada selle probleemi ja siis liikuda edasi. Muidu juhtub jälle see, et inimene ei talu ja hakkab jälle originaaldoosis uuesti võtma. Näiteks valu. Valu on üks sagedastest opioidi võõrutusnähtudest, aga kui inimene võtab opioide valu raviks ja hakkab seda vähendama, siis tal võib tekkida tunne, et see valu, mis tekis, on sellepärast, et opioidid varem aitasid. Kuigi tegelikult on näiteks
põhjus hoopis võõrutusnähtudes ja kui ta ootaks, siis see valu leeveneks. Kuidas me seda teeme? Jälle kurvad uudised ei ole absoluutsed valemit, vaid jälle on seal nii-öelda tunde järgi element sees. Sõltub sellest, kui kaua on inimene tarvitanud, mis on tema kaasuvad haigused, vanus, jällegi varieerub. Aga opioidide puhul on põhireegel see, et ükskõik kui aeglaselt ta liigub, ta võib selle ühe doosiga olla kas kuid või rohkem, kui ta vaikselt mikrosammudega ikkagi liigub väiksema doosi poole, siis võib seda võõrutusprotsessi juba pidada edukaks, sest opioidide võõrutusnähud on lihtsalt aeg-ajalt nii ebameeldivad. Erinevalt bensodiasepiinidest, kus praktiliselt mingil juhul ei tohiks kui samm-sammult võõrutada, tõsta doosi võõrutusnähtude puhul tagasi eelmisele, siis opioidide puhul see võib mõnikord olla vajalik. Järgmine teema, antipsühootikumid, dementsuse käitumislike ja psühholoogiliste sümptomite raviks. Dementsuse käitumislikud ja psühholoogilised sümptomid on need sümptomid, mis teevad dementsete inimestega toimetuleku raskeks. See on see agiteeritus, see on see, kui vanavanaema ei taha minna pesema, see on see, kui 90-aastane proua hooldekodus üritab hooldajat näkku lüüa. See on hästi sage probleem dementsete inimeste ravis. Ja üks variant, mis siis selle agressiooni või selle häirituse raviks kasutatakse, on antipsühootikumid. Kas see on hea variant? Seda kasutatakse sellepärast, et esiteks alternatiive on vähe, teiseks, kui te lisate antipsühootikumi siis agressiivse dementse inimese raviskeemi, siis te näete kohe, et üsna kiiresti tekib efekt. Tegelikult 2021 Cochrane ülevaade leidis, et see efekt tekib ka platseeboga, et tegelikult, kui lisada antipsühootilises doosis antipsühootikum dementse inimese raviskeemi agressiooni tõttu, siis see efekt on tegelikult üliväike. Sellest jääb mulje, et ta mõjub, sellepärast, et see sama sümptomaatika ongi lainetava kuluga. Ja samuti, kuna häid alternatiive ka ei ole, siis seda kasutatakse. Tegelikult, kui selline ravim nende raviskeemi lisada, siis kõrvaltoimete ja suremuse riskid tõusevad väga järsku ja väga oluliselt. See on siis somnolentsusest põhjustatud kukkumisrisk ja ekstrapüramidaalsed kõrvaltoimed ja surmarisk. On leitud, et kui te olete lisanud antipsühootikumi dementse inimese raviskeemi just selle sümptomaatika raviks ja teda on juba 3 kuud sellega ravitud ja te eemaldate selle ravimi tema raviskeemist, siis tegelikult psühoosi taastekke, selle sama sümptomaatika taastekke risk, mille jaoks te selle sinna panite, ei suurene. Mis tähendab, et võiks kaaluda eemaldamist? Tutvustan teile 90-aastast Hildat, kes elab hooldekodus ja kellel on suhtlemisraskused, mis tõttu tema raviotsuste arutelu suures osas käib läbi tema tütre. Ja temal on viimased 4 kuud raviskeemis olanzapiin 10 mg korda 2. See ravim lisati talle 4 kuud tagasi sellepärast, et tal oli uroinfektsiooniga paralleelselt tekis agressiivsus, muutus raskeks hooldada lähedastele ja personalile. Aga uroinfektsioon raviti ära. Viimased 3 kuud ta pole olnud agressiivne, aga kui ta varasemalt enne seda ravi ikkagi osales hooldekodu igapäevastest tegevustest, siis ta on olnud kuidagi uimane, ta on kõikunud rohkem. Tal on olnud raskusi igapäeva tegevustes osalemises. Kas Hilda võiks vastata nendele 3 tingimusele, mille puhul võiks kaaluda, kas võiks tal selle antipsühootikumi ära võtta raviskeemist, kui see agressiivsus on eemaldanud? Jah, algoritmide järgi vastab kõigile 3 tingimusele, mis peaksid olema täidetud, kui antipsühootikumi eemaldamist dementsel inimesel kaaluda. Ehk siis antipsühootikumi kasutati nende samade sümptomite raviks, millest me rääkisime. Jah, ravitud on vähemalt 3 kuud, teda on ravitud 4 kuud ja tema sümptomid on hetkel kontrolli all. Kas tal, aga antipsühootikume ei kirjutata ainult dementsuse käitumuslike sümptomite raviks, on ka palju muid põhjuseid, miks antipsühootikume kirjutatakse. Kas Hildal on mõni nendest?
ei ole. Ehk siis võiks kaaluda eemaldamist. Kuidas see siis käib? Väga sarnaselt sellele, mis eelnevate ravimite puhul. Ehk siis esimesena riskide ja kasu tutvustus. Teiseks plaan koos inimese võimalusel inimese enda, aga vajadusel tema lähedastega. Ja jällegi hoida silma peal jooksvalt kontakt inimesega. Ja kolmandaks, hästi suur hirm on selliste ravimite ravimskeemist eemaldamisele, et mis siis saab, kui et siis ta läheb ju jälle agressiivseks. Et sellepärast on hästi oluline selgitada, et inimesed, kes tema eest hoolitsevad, teavad, et nad võtavad kontakti, kui seisund muutub, et nad teavad, mis osas teda jälgida. Kuidas tema puhul siis seda teha? Sõltub antipsühootikumist, sõltub, mitmeks tükiks seda tabletti saab teha, kui väikses doosis saab anda. Aga Hilda selline optimistlik skeem, siis nädalas, iga nädala kohta selline vähendus. Seda skeemi kasutades Hilda muutus kontaktsemaks, hakkas osalema igapäevategevustes. Kui antipsühootikume vähendada, siis on hästi oluline jälgida ka neid samu asju, mida kasutatakse deliiriumi ja ravi ennetuses. Ehk siis igasugused baasprobleemid, mis tekitavad häirivad inimest, kõhukinnisus, igasugused valud, depressioon, infektsioonid, nende ennetus ja ravi, keskkond, kas ta on kogu aeg mürarikas keskkond, kas ta saab aru, kus ta on, mis toimub, kas tal või ta on palati uks kinni ja ööpäeva vahet ei näe. Et mida kaasatum on inimene oma sotsiaalsesse keskkonda ja mida rohkem teda orienteeritakse ja mida rohkem tehakse tema elu mugavamaks ja valuvabaks, seda väiksem on selle sümptomaatika tekkerisk. See on asi, mis peaks kindlasti üle vaatama. Plus loomulikult, kas mõni ravim tema raviskeemis näiteks suurendab psühoosiriski. Hilda puhul läks hästi. Psühootiline sümptomaatika ei tekinud. Ta oli rahulik, muutus kontaktsemaks, hakkas osalema igapäevategevustes. Aga kui ägeneb uuesti, mis siis teha? Üks küsimus on kaaluda muidugi, kas kõik mittemedikamentoossed abivahendid on rakendatud, nagu eelmisel slaidil. Siis teine, ja kui see ka ei aita, siis taas alustada antipsühootikumiga ikkagi minimaalses doosis ja 3 kuu pärast üritada uuesti lõpetada. Et seda võib neile raviskeemi panna, aga iga kord, kui ta on olnud seal üle 3 kuu raviskeemiks, peaks üldse raviskeemis peaks üle kaaluma, kas võiks lõpetada, sest need kõrvaltoimed ja potentsiaalsed riskid on lihtsalt nii suured ja mõjud on tegelikult üsna väikesed. Mõnikord lisatakse neid ravimeid raviskeemi inimesele eesmärgiga muuta inimene nii somnolentseks, et mitte antipsühootilise mõjuga, vaid tõesti eesmärgiga teha inimene nii võimaseks, et ta ei jaksaks olla kellegi vastu agressiivne. Sellisel juhul peaks see eesmärk olema väga-väga selgelt kommunikeeritud läbi patsiendi lähedastega, kas nad teavad, missugused riskid sellise raviga kaasnevad. Sest suremuse risk sellisel ravimi kasutamisel on väga kõrge. Õnneks on tekinud kohti, kust juurde lugeda või kust näiteks lisada Medstopper on päris hea leht, kus näiteks lisad patsiendi raviskeemi ja ta pakub variandi, mis järjekorras, mida lõpetada näiteks. Ja ma tahaksin lõppu välja tuua, et 2 asja, mida meeles pidada. Ehk siis kui lisada ravimeid raviskeemi, siis võib meeles hoida seda, et neid võib olla pärast väga ebameeldiv ja keeruline eemaldada. Ehk siis mõelda, kas see ravim tõesti võiks hetkel olla näidustatud. Ja teiseks, et patsiendi informeerimist ja temaga koostööd tegemist on väga raske üle hinnata. Ja nende soostumus raviskeemi ravimite eemaldamisel raviskeemist koostööd teha, kui kahjurisk on kõrge, on üllatavalt suur. Aitäh! Nii, suur aitäh selle väga põneva ja praktilise ettekande eest. Siit oli kindlasti väga palju kaasa võtta. Ja väga hea, et juba Slido keskkonnas on küsimuste voor ka käima läinud, et
aina küsimusi ootame sinna juurde, et julgelt küsige. Aga enne kui lubame teid veel vaheajale ja väiksele hingetõmbepausile, et kõiki neid küsimusi oma peas formuleerida ja siis tagasi tulla, on Arstiliidul teile veel üks üllatus, ma palun. Ja nii nagu eile hommikul president Jaansütt juba lubas, siis neid üllatusi tuleb juurde. Nimelt on Viimsi teaduskooli õpilased teinud meile veel kavasid. Ehk siis oodatakse kuni 5-liikmelisi tiime. Esimesel korrusel kabinet 135 töötubadesse. Seal on siis 4 erinevat lühitegevust, mis on siis seotud just meditsiinivaldkonnaga või ka kodumeditsiiniga. Ja seda saab siis, seal töötoas saab siis käia kogu selle lõunapausi ajal ka, nii et nad ütlesid, et meeskondadele ootavad auhinnad kell 2. Nii et lõunapausi ajal või siin 2 sessiooni vahel palun kabinet 135, üksi kuni 5 võib minna ja toimetada. Aga head kohvipausi ja kohtume siis juba 15 minuti pärast. Mul on nüüd au juhatada sisse järgmine ettekandja, kelleks on Tartu Ülikooli geriaatria kaasprofessor Helgi Kolk. Ja peame siis seda teile ka nentima, et 5 minutit siis lõunavaheaega läheme natukene sisse, aga nüüd rohkem ma ei venita, et palun, doktor Helgi Kolk. Nii, tere päevast! Ma tänan Eesti nooremarstide ühendust mind siia kutsumast, et väga hea on ennast siin noorena tunda noorte esinejate keskel. Ja see on ka hea põhjus, miks tulla Eesti arstide päevadele, et oma töökohtadele lisaks ma ei ole siia nii mõnesidki oma poste kirjutanud, aga ma olen ka Eesti arstide liidu liige. Aga arstide päevadel saan ma tavaliselt käia siis, kui mul on endal ettekanne ja viimati see oli 2019 ja jälle kord siis eakate teemal. Miks ma olen natukene pehmendanud oma pealkirjad, et eks siis, kui mingit programmi koostatakse, et siis on sul see esimene mõte, mida sa tahad ütelda ja kuidas sa tahad ütelda, et aga asjad ravimite valdkonnas ei ole väga selgepiirilised ja absoluutsed, nii nagu eelnenud kõnelejate jutust ka võis siis aru saada. Nii. Millest ma hakkan rääkima? Räägin siis lühidalt sellest ja jätan ka slaidid vaatamiseks koos linkidega, mis vananedes organismis toimub, miks vananedes ravimite mõju ei ole täpselt samasugune nagu noortel keskealistel inimestel, kes valdavalt enamiku toimeainete ravimiuuringutes on olnud põhilised uuritavad. Ja ka niisugustest ainult eakatele, omastest spetsiifilistest sündroomidest ja diagnoosidest ja veidi ka siis PIM-ravimitest. Kui ma hakkasin seda ettekannet märtsi lõpus tegema, siis üks kolleeg vaatas mulle üle õla ja küsis, et no kellest sa kavatsed siis rääkida. Ja mul oli juba tehtud ära see slaid, kus on siis Eesti elanikkond selle aasta 1. jaanuari seisuga üle 65-aastased absoluutarvudes. Ja kui rääkida vanemaealistest üldiselt, siis tegelikult ongi need, kes on 65-aastased ja vanemad üldiselt eakad kliinilise farmakoloogia tähenduses. Geriaatria tähenduses enamiku Lääne-Euroopa riikide jaoks see vanus algab 75-st ja vanemast või 80-st ja vanemast. Ehk need on need inimesed, kellel siis juba on märgatavad vananemismuutused ja vanusega seotud probleemid. Ja üks fakt, mis mulle endalegi oli neid arve vaadates väga huvitav, et ma olen geriaatriat õpetanud
90. aastate lõpust ja ma mäletan üsna hästi, et ma esitasin enda arvust kavalat küsimust üliõpilastele, et mis te arvate, kui palju Eestis 100-aastasi on. Ja siis vastasid üliõpilased tavaliselt, et üldse ei ole või no mõni ikka on, et kuskil ajalehes on olnud, aga tol ajal neid oli 100 piires umbes. Siis vahepeal ma olen neid andmeid ka vaadanud ja võib-olla kuskil 5-6 aastat tagasi, kui me planeerisime ühte Eesti 100-aastaste mikrofloora uuringut koos mikrobioloogidega, siis neid oli 150-160, et noh, aru saadavalt see arv on väikses muutumises kogu aeg. Ja nüüd, kui ma võtsin 23. aasta, näete, et nüüd on neid juba peaaegu 200. Et rahvastikus muutused toimuvad, sellega ma teid üllatada ei saa, aga ma juhin tähelepanu ühele hiljutisele ajalehe artiklile. See ajakirjanik on Postimehe ajakirjanik Mihkel Kunnus ja tegelikult see on väga sisukas artikkel, nii et kes veebis loeb, saate selle kätte, võib-olla ettekande ajal kohe ei hakka lugema, aga mingil ajal võiksite seda lugeda. See on väga huvitava lähenemisega, väga sisukas artikkel, aga meditsiini jaoks selle mõte on see, et kui sellest rahvastiku püramiidist, mis peaks siis olema laiabaasisega, kus sünnib alati palju lapsi ja siis ühel ja teisel põhjusel, kui see püramiid jõuab sinna 100 aasta kohale, on neid inimesi jäänud vähemaks, siis tegelikult praegu väga paljude riikide jaoks see püramiid on asendunud rombiga. Ehk et kõige rohkem on keskealiste vanusegruppides inimesi, lapsi sünnib vähe ja järjest vähem. Ja kui need, kes on praegu selles nii ütelda beebibuumerite generatsioonis 40. kuni 60. aastatel sündinud, kui nendest saavad need kõige eakamad, noh juba on tegelikult saamas, et siis neid, kes on tootjad ja ülalpidajad, on järjest vähem, et sellel on ka see tähendus. Nii, ja kui niisugused muutused toimuvad, et sellel auditooriumile, kuna see on nüüd seinas seina auditoorium, ju väga erinevate erialade esindajad, siis tegelikult on meie hulgas ju väga, väga kitsaid spetsialiste, kes oskavad midagi väga kitsal erialal teha väga hästi, aga kui meil järjest rohkem on väga eakaid inimesi, siis nende vajadused tegelikult on teissugusemad ja laiemad. Ja siit tulebki ka ravimi kasutusele juurde mööndused, et need füsioloogilised vananemismuutused juba on väga erinevad, et kognitiivne võimekus mõnevõrra väheneb erineva kiirusega, et tavaliselt ei teki niisugust intellektilangust, küll aga aeglustumine, mis suuresti on siis ka hapruse osa. Ja see sotsiaalse staatuse muutus on samamoodi oluline, nii nagu ka psühholoogilised muutused ja võib-olla see võti ongi suuresti see, et kuidas me indiviidi tasemel suudame nende muutustega kohaneda. Siin on üks Lancetis 10 aastat tagasi publitseeritud uuring, kus analüüsiti kõiki Šotima elanike. Neil on niisugune meie digiloo sarnane haiguslugu on olemas ja võeti siis kõigi Šotima elanike kõik diagnoosid kokku ja noh, näete, et juba sünni või väikelapse eas on kuskil 5% kas arenguhäireid või mingisuguseid tõsisemaid haigusi, aga kui me jõuame siia eakate vanusegruppi, et siis näete, et seal kõige üleval, ka nende kõige vanemate hulgas oli inimesi, kellel ei ole ühtegi kindlat diagnoosi, aga siin nii, suudan selle täppi fokaliseerida siia, et siin selles rühmas, kus on need kõige tumedamaga märgitud inimesed siin selles rühmas, see krooniliste haiguste esinemine oli väga sage ja paljudel oli neid diagnoose siis 8 või isegi rohkem. Ravimite tarvitamise aspektist see suur haiguste hulk toob loomulikult kaasa palju ravimeid, aga inimene füsioloogiliselt ei ole enam see, kes siis nooremas eas
Ja jälle panin siia niisuguse moraalitsemise alati ettekannet, on lihtsam teha kui võib-olla praktilist tööd nii mõnelgi korral, et ega ma ise ka alati seda SBC-d ei vaata, aga me peaksime seda vaatama märksa rohkem ja enamiku ravimite kohta on siis ravimi omaduste kokkuvõttes ka väike lõik eakate kohta lisaks sellele, kui järgmisena ma veel kord tulen selle juurde, mida juba korra mainiti, et me peaks jälgima neerufunktsiooni ja kui üldiselt neerufunktsioon vananedes väheneb üsna aeglaselt, siis hämmastaval kombel on ka neid inimesi, kellel väga kõrges vanuses on säilinud väga hea neerufunktsioon, glomerulaarfiltratsioon on täiesti normaalne, aga tihti ka haigustest tulenevalt siis neerufunktsioon on halvenenud, aga ühekordse mõõtmisega ei pruugi ka väga hästi alati seda teada saada ja kui nüüd COVID-i ajal on tekkinud meil niisugune või veel süvenenud niisugune telefonimeditsiin, et ravimeid kirjutatakse peaaegu nagu toidupoest tellides, patsient soovib retsepti, väljastatud retsept, et noh, need on digiloos väga sagedad sissekanded, miks ma seda tean, ma ravin seal kliinikumi ortopeediakliinikus aastas umbes 600 eakat inimest igal aastal ja lisaks minu üks eelmine doktorant tegi niisugust tööd, mille puhul meil oli vaja läbi vaadata 1800 digilugu. Loomulikult meil oli andmekaitseluba ja kõik oli ametlikult vormistatud, aga noh, need lood ka lõid ettekujutuse sellest, kuidas me dokumenteerime vähemalt, et see on dokumenteerimise tase, kuidas me täpselt tegutseme, seda ei saanud selle põhjal ütelda. Aga see viimane rida siin on ka oluline, et sugugi kõik ravimid, mille puhul me peaksime neerufunktsiooni jälgima, ei ole tingimata nefrotoksilised ja siin on väga suur ravimite rühm antikoagulandid, kus kui nad kunagi on alustatud, siis ununeb see neerufunktsioon jälgimata ja lõpuks on sinna vastuolu tekkinud. Nii, maksa panin ma teadlikult siia veidi pikemalt ja võib-olla ka kirjanduse viidetega, sest sellel nädalal me lahendasime ühel patsiendil tekkinud kolestaasi probleemi, tegemist oli 74-aastase mehega ja me ei jõudnud muule põhjusele kui sellele, et karbamasepiinil võis olla kolestaasi põhjustav kõrvaltoime, et see ei ole väga sage, ehk on ka harvu kõrvaltoimeid, millele tuleb tähelepanu pöörata ja teine, et maksa aspektist on need erinevused veelgi suuremad, kui nad on neerude puhul. Ja et nad on ka mõjutatud toitumisest ja paljudest muudest faktoritest. Siin oli mainitud haprus. Arstid küsivad, et no, jah, me ei oska väga hästi valu mõõta, aga meil siiski on valuskaalad, aga kuidas me seda haprust siis mõõdame? Ka hapruse mõõtmise jaoks on skaalad täiesti olemas. Ja see on nüüd üks niisugune skaala, mis võib-olla ei ole üli täpne, aga mis põhimõtteliselt on siis selline skaala, kus esimene kuni kolmas aste tegelikult ei ole veel haprad, siis on inglise keeles niisugune mõiste nagu haavatav või eelhaprusega ja alates viiendast astmest. Ja see on meil nüüd ka ära tõlgitud. Karl Gunnar Isand on doktorant, kirurgia doktorant, muide ma olen väga uhke ja õnnelik juhendajana sellepärast, et kirurgia doktorant pöördus minu poole, et ma teda juhendaksin ja tema on selle ka ära tõlkinud ja me valisime selle just sellepärast, et kuna Eestis geriaatriat üliõpilastele on õpetatud 2018. õppeaastast väga väikeses mahus ja varem üldse mitte, et siis noh, see oli niisugune, ütleme, lihtne skaala kasutamiseks inimestel, kellel ei ole sellel teemal väga head ettevalmistust ja Põhja-Eesti regionaalhaigla kirurgia kliinikus on siis selle skaalaga hakatud ka patsientide haprust juba hindama. Nii, minu sõrm ei ole küllalt tugev, et seda slaidi edasi liigutada. Nii. Ja puldi pealt ma olen kogu aeg lasknud edasi, aga enam ei liigu. Nii, kas tehnikateenistus saab mind aidata? Nii, juba liikus.
et tõin siia ka kukkumise ja kukkumise seoses sellega, et kui üldiselt on start ja stop kriteeriume juba viimase 10 aasta jooksul rahvusvaheliselt välja töötatud, siis sama kaua tegelikult on märgatud ja märgitud ka seda, et väga paljud ravimid ja siin on toodud ka loetelu, mis on niisugused täiesti kindla seosega ravimid, kui te võtate selle ravimi info lahti, siis ükski preparaat üksikuna seda väga ei märgi ja mõnikord on seda ka väga raske kindlaks teha, et siia loetellu näiteks on kirjutatud Parkinsoni tõve ravimid, kui üks Parkinsoni tõvega patsient kukub, siis tegelikult on suhteliselt raske hinnata, kas selle põhjuseks on tema Parkinsoni tõbi või hoopis artroos või need Parkinsoni tõve ravimid, aga neid uuringuid tehakse võrdlevalt suurte patsiendigruppide analüüsiga ja võrreldakse siis neid, kellel need ravimid on ja kellel ei ole ja võetakse Parkinsoni tõvega haiged ja erinevad preparaadid ja niisugusele järeldusele jõutud on. Ja Amsterdami meditsiinikeskuses Lotta Seppela on üks tore doktorant, kes sellega tegeleb ja kes tahab ka Eesti arstkonnale ühe küsimustiku saata. Ma tõlkisin selle ära, nii et kui see ükskord jõuab teie, nii ma ei tea veel, kes see sihtgrupp täpselt on, et siis püüdke seda täita. Nii. Kui ma nüüd saali käest küsin, et siin eelnevalt on olnud juttu juba ravimite taandamisest, et tõske käsi, kes arvavad, et Eestis eakad on alaravitud. Nii, mõned käed on, ülejäänud on kas neutraalsed või arvavad, et nad on üleravitud. Et no teeme siis üleravimise kohta ka käedõstmise võimaluse. Nii, väga palju käsi, aitäh. Et tegelikult on ka mõningaid ravimigruppe, kus nad on alaravitud ja selle kohta mul slaidi ei ole seekord tehtud, aga üks, kus on alaravimine, on osteoporoos. Ja selle kohta tegi oma doktoritöö Ott Laius, kaitses selle 2017. aastal. Ma eile veel vaatasin ja otsisin seda, et tal oli näidatud ka seda, et kui palju on oletatav hulk inimesi, kes vajaksid osteoporoosi ravi. Aga seda protsenti või absoluutarvu ma eile enam ei leidnud kuskilt, aga küll ma leidsin selle, et nendest, kellele osteoporoosi ravi määratakse, tarvitab seda 3 aasta vältel ettenähtud kogustes, mis te arvate, kui palju? 1/5 ehk 20%, sest osteoporoosi ravimeid oli väga lihtne uurida, sest neid ei kasutata mingil muul näidustusel. Et no kui oleks uuritud mõnda muud ravimigruppi, siis on näidustused erinevad, osteoporoosi korral kindlasti alaravimine. Nii, ja nüüd ma näitan paari haigusjuhtu. Need haigusjuhud ma valisin selle ettekande tegemise ajal, ehk neid ei ole üldse raske leida. Ma märgin endale märkmiku õppetöö jaoks aegajalt nimesid, et keda mul võiks olla kuskil esitlusel vaja kasutada. Aga siin ma võtsin nad järjest, et neid on igal nädalal ja oli meil üks 99-aastane patsient siis erakorralise ortopeedia osakonnas, kes oli hooldekodu patsient ja kellel oli perdrohanteerne murd. Ja temal oli ka dementsus juba diagnoositud. Dementsus on Eestis ka väga selgelt aladiagnoositud, väga paljudel põhjustel, millel ma ei jõua praegu peatuda. Aga on siis ka mul märgitud see voodiga seotud kukkumine, kui kellelgi on põhjust vaadata traumade välispõhjusi, siis voodiga seotud kukkumine võib isegi spordiväljakul toimuda, aga siin toimus ta siis hooldekodus. Ja see patsient oli niisugune kõhna, väike, kuivetunud vanainimene, kellel oli siis kaasuvana diabeet, kellel ei olnud veel niisugust terminaalset neerupuudulikust, küll aga me märkasime kohe, kui ta meile osakonda sattus, et ta ei saanud hästi suuri tablette neelata. Tema kodused ravimid, tema diabeeti raviti metformiiniga ja mitte sugugi väikeses annuses. Kui võtta see metformiini info lahti, siis tegelikult metformiin on eelkõige ülekaaluliste patsientide ravim. Tal oli ka kaasaegne ravim empaglifosiin, risperidoon, millest eelnevalt ka oli juttu. Ma püüdsin aru saada, miks talle risperidooni oli juba 2 aasta vältel määratud, ega see kuskilt ei selgunud. Et keegi ei teadnud, keegi ei mäletanud ja digiloos ühtegi sissekannet ei olnud. Ja noh, see, mida ma siis räägin enda osakonnas, et meie ei saa sel ajal, kui see inimene on nüüd sattunud võõrasse keskkonda, ägeda haigusega, see ei ole aeg, kus me saame
saame midagi psühhotroopsetest ravimitest hakata vähendama, et me pidime seda ravimit edasi manustama. Loomulikult sai ta ka omeprasooli. Kõik inimesed peaaegu saavad omeprasooli Eestis, ma tulen selle juurde veel tagasi. Ja kui ma vaatasin tema retsepte, nii see suurendab küll nii suureks, et te näete seda, et siis temale oli kolm samasugust retsepti väljastatud märtsikuu alguses, millega ma ei korrutanud teid läbi, aga apteegis oleks siis saadud käia kokku 9 korda 120 tableti metformiini järel. Nii, ütleme, et võib-olla, ma ei tea, kuidas selles hooldekodus, kus ta oli, kas hooldekodu Eestis retsepte, see on lepingute küsimus. Võib-olla see oli tütar, kes sinna hooldekodusse sattus harva ja ostis korraga välja ikka suure kotitäie, et tükiks ajaks jätkuks tuleb COVID, nii kui nii sisse ei lasta, ma tablettide pärast sinna ei lähe. Nii, tegelikult seda ravimit, kas tal on vaja? Ei ole, see ei ole tema ravim, ta on dementne, ta sõi vähe, tema neerufunktsioon oli alanemas. Tegelikult oli see talle ohtlik, sest ta ei suutnud oma hypoglükeemiat mitte kuidagi väljendada. Nii, et noh, see oli niisugune, noh, kunagi ei saa öelda, et sina teed kõike õigesti, ma püüdsin seda ära jätta, siis olid kõik väga ettevaatlikud, et aga pärast operatsiooni nagu nii veresuhkru tase tõuseb ja mis me siis teeme. Nii, selle omeprasooli kasutamise kohta, et kui te tagasi mõtlete, et ega tal ei olnud ühtegi mittesteroidset antiflogistikumi raviskeemis, tal ei olnud nii jälle sõrmetugevuse harjutus, et see maokaitse on Eestis kujunenud juba täiesti terminiks. Et nii on kirjutatudki. Inimesed nõuavad maokaitset, nad kasutavad maokaitset, nad ise ütlevad, et see on arsti poolt määratud ja seda ma pean võtma elu lõpuni. Nii sellel konkreetsel patsiendil mingisuguseid põhjusi tegelikult omeprasooli tarvitamiseks ei olnud ju. Et kui me mõtleme tagasi ja selle ma julgesin küll tal juba seal selle sägeda saiglaperioodis ära lõpetada, võib-olla seal hooldekodus olid tal kapis suured tagavarad, ega ma ei tea seda. Nii, aga noh, siit need kõrval näidustused on siis näha, ma tõstan tempot. Risperidoon ja tsopikloon tema raviskeemis, et noh, ühtepidi jah, risperidoon on eakale soovitatam, aga kindlasti mitte mitme aasta vältel järjest ja ega teda ei olnud ükski arst ka näinud. Milliseid ravimeid sellel inimesel üldse vaja võiks olla 99-aastasena? Dementne, voodikeskne, ei kõndinud, potitoolile sai abiga. Missuguseid ravimeid tal üldse vähem? Valuvaigisteid kindlasti. Et noh, ma olen täiesti veendunud selle kohta on ka ravijuhendeid. Ma olen täiesti veendunud selles, et väga palju deliiriumi nii kodus kui haiglas on ravimata valust. Ja me ei peaks esimesena mitte haarama psühhotroopse ravimi järgi, vaid andma neile dementsetele inimestele valuvaigisteid. Et see on kõige esmane võimalus seda deliiriumi kupeerida. Nii, jälle. Nii. Ja see on slaid, mille ma tegin oma üliõpilaste jaoks, tegin sellepärast, et kui ma näen residente, ma soovitan kõigile arstidest inimestele seda raamatut. Ta on ilmunud 2015 eesti keelest, et ta enam kuskil usta ei ole, raamatukogudes ilmselt on Soome kirjanik ja Soome hooldekodu ja niisuguse eakate filosoofia väga ilus läbimõtlemine. Ja täna on inglise keeles väga korduvaid trükke, ma nüüd hiljuti vaatasin, et kes loeb inglise keeles, saab võib-olla kätte ka. Ja siit see paksus kirjas rida võiks kõige olulisem olla, et inimestel on õigus vanaduses ära surra. Et see on niisugune fakt, mida me ka peaksime mõtlema. Nii, nüüd tahab mul tulla teine haigusjuht ja siin on juba tunduvalt noorem patsient, 84-aastane, kellel oli siis jälle ortopeediakliinikusse sattumise põhjuseks luumurd, tema põhihaigus plasmotsütoom, ehk see on üks myeloomi vorm ja muidu oli ta niisugune igati aruselge, orienteeritud, kõigest väga hästi aru saav inimene, oma ravimid oli ta lehe peale kõik välja kirjutanud, kuidas ta neid võtab ja kohe küsisid meie õed, aga milleks atsükloviir?
Ja patsient vastas, hematoloog määras. Ja tegelikult oli sellega nii, et tema haigestus 2021 suvel, kui ta pidi minema siis oma vasemat puusaliigest endoproteesima ja siis leiti, et seal oli vaagnas juba luuline lagunemine, rohkem koldeid ei olnud tookord ja ta läks kemoteraapiale. Aga see kemoteraapia oli väga paljude kõrvaltoimetega ja see lõpetati novembrikuus ära. Augustis alustas, novembris lõpetati, ta ise sai sellest väga hästi aru, tegi ise otsuse, et ta rohkem kemoteraapiat ei tahtnud. Elas kodus suhteliselt rahuldavalt, vasakule jalale toetada ei saanud, aga paremale jalale toetudes sai minna ratastooli, liikus ratastooliga ja nüüd on tal siis tekkinud siin paremmal pool patoloogiline murd, ka seal oli nüüd siis juba tekkinud haiguskolle. Miks ma seda näitan? Sellepärast, et nüüd ei olnud tal kumbagi toetusvõimelist jalga enam. Pärast operatsiooni ka ta see murruga jalg sai naelastatud. Ja tema retseptidest vaatasin ma, et tema oli seda kunagi kemoteraapia niisuguse herpes zosteri ja herpes simpleksi ägenemise ennetamiseks mõeldud ravi kasutanud siis sellest ajast, kuigi kemoteraapiat polnud ta enam saanud ja ma korrutasin ära need tabletid, iga selle kaetud retsepti all on 105 tabletti. Ja kokku oli neid 1100, mis ta oli jõudnud juba alla neelata, nii et praktiliselt ka, mitte just maksimum annuses, aga peaaegu maksimum annuses, korralik inimene igapäevaselt hematoloog määras, mitte keegi, mitte kunagi ei küsinud, miks ja milleks. Ja kui nüüd selle taandamise peale mõelda, siis mina mõtlesin, et see haiglas olek praegu on tohutu stressreaktsioon, et nüüd võib see herpes, aga ta ütles, tal ei ole kunagi herpest olnud tegelikult. Ja nüüd võib see äkki tekkida ja siis ma ka väga julgelt ei julgenud ära võtta, aga kuna tal ostetud oli, siis ma ütlesin, et hakaku vähendama ja ärgu juurde ostku. Et niisugused ravimid väga tihti on seal klopidogreel, mis on määratud 6-12 kuud pärast angiograafiat, mis lähevad erasi aastaid. Et tuleb mõelda ka ravi lõpetamise peale ja mitte siis ainult alustamise peale, nii ja ma saaksin kiiremini lõpetada, kui kas lisada ravimeid. Ja me lisasime ühe ravimi. Et kuna ta nüüd ei saanud enam hästi liikuda ja kui te mäletate, et seal eelmise slaidi peal oli lahtisti ja ta ütles, ta tarvitas kodus oksükodooni, tal oli väga hea valuarst, kes temaga oli ühenduses ja seda oksükodooni tarvitamist reguleeris. Ta sai hakkama, kui ta kasutas lahtisteid, aga nüüd, kui ta ei saanud enam ka potitoolile ajutiselt, kui ta oli täiesti lamama jäänud, siis tal defekatsioon enam ei õnnestunud terve nädala vältel. Ja kui me võtsime siis selle nalokse kooli, siis see oli tema abistaja ja päästja ja see võiks ka vanadel inimestel opiaatide kasutamisel laiemalt kasutusel olla. Nii, see on ühe noore arsti kiri mulle aprillikuus. Tema ravis ühte patsienti, kes on, te ei peagi nägema, siin on 16 toimeainet, mõnda tuleb mitu korda päevas võtta. See patsient on kliinikumist välja kirjutatud, kus ta on korduvalt ja korduvalt viibinud 83-aastane eestkostel olev dementsusega inimene, kelle põhihaigus oli labajala kangreen, Ja kes oli korduvalt sattunud kirurgia kliinikusse, kuna tema eestkostja oli nõus, et see kangreeniga jalg amputeeritakse. Kui see patsient sinna kliinikusse jõudis, siis nii palju sai ta maailma asjadest aru, et ta ütles, tema seda teha ei luba. Ja ütleme, et patsiendi sõna on ikkagi viimane, et siin ei saa öelda eestkostjat, et amputeerige tema jalg. Ja ta saadeti jälle tagasi väikesesse hooldushaiglasse ja see kangreen levis ja siis see noor kolleeg saatis kirja, et mis ma nüüd teen, tal on selline raviskeem kaasas. Ja me hakkasime seda vähendama diabeediravimitest enne kõike, sest kui tal on kangreen, üsna tõenäoliselt tekib neerupuudulikus selle taustal, et mingisuguses hooldusaiglas igapäev ju ei jälgita analüüse. Ja me redutseerisime seda raviskeemi siis rohkem kui poole preparaatide osas.
Nii kliinilistes ravimuuringutes, nagu ma ütlesin, ei ole eakad palju osaleda saanud, kaasa arvatud statiinide uuringutes. Ja sellepärast Euroopa geriaatriaühing on küll väga julgelt öelnud, et üle 80-aastastel primaarsed preventsioonistatiinidega ei ole mõistlik alustada. Üksik juhud võib olla välja arvatud, aga üldiselt mitte. Samamoodi siis teised ravimid, millel ei ole siis ravimuuringuid tegelikult, ja need on väga palju väga vanad molekulid, mis on kasutusel, siis veel kord sellest potentsiaalselt ebasobivatest ravimitest, et see on nimekiri, mis kogu aeg täieneb ja seal oli algul initsiatiivgrupp 7 Euroopa riigist, kes võtsid ka need Ameerika juhendid, millest doktor Velgan rääkis aluseks ja seda kogu aeg täiendatakse, kui te selle veebis lahti võtate, et see on päris hästi tegelikult läbimõeldud. Ja jõuan kohe oma ettekande lõpule, et ka eakad inimesed panustavad. See on aastal 2018, näete, siis meil ei olnud see teema veel väga aktuaalne, aga siis, kui me vaatasime luumurruga haigete haiguslugusid läbi, mitte lihtsalt ei teinud auditit, et siis näete, et 94-aastast Tatjanat on korduvalt hinnatud sõjaväe sobivuse osas, et ärge, siin oli ju arsti nimi ka, mille ma ära katsin, et on küll kiire ja see oli haigekassas kinnitatud raviarve, kust me selle saime, et on küll kiire ja on küll kole, aga ikka vaadake, mis läheb läbi ja mis ei lähe läbi, et patsiendil oli ka Parkinsoni tõbi ja dementsus. Nii. Ja kokkuvõtte on tegelikult jutu sees siis juba olnud, et eakate puhul tuleb ikkagi eakate ravijuhenditest lähtuda ja mõelda ka inimeste kognitiivsele võimekusele. Kella joonistamise test on üks, mida me sageli kasutame, väga lihtne, haiged teevad seda üsna hea meelega. See on rahvusvaheliselt väga levinud kognitiivse võimekuse uurimise test. Ülesanne on lihtne, kellale tuleb paigutada numbrid 1-12 ja osutid nii, et kell näitab 11-10. See mees, kes selle kella eelmise aasta aprillis joonistas, oli sel hetkel veel autojuhi lubadega. Nii, ja ei oleks tahtnud temaga liikluses kohtuda, ehk perearstidele siit soovitus, et võib-olla mitte ainult veresuhkur ja vereglükoos, vaid objektiviseerimiseks. Et no kuidas ma ütlen, ma olen talle 20 aastat lubade tõendid annud, kuidas ma nüüd ei anna, ütlevad perearstid. Et võib-olla objektiviseerimiseks ja sellega lõppes minu etteaste, et see on niisugune kunstipärasem kell, mida Genfis võib arvatavasti veel näha. Aitäh! Nii, suur tänu selle meeleoluka ja väga põhjaliku ja praktilise ettekandest. Nüüd liigume siis edasi selle ravimite taandamise teekonnal ja nüüd tuleb meile rääkima Tartu Ülikooli doktorant ja proviisor Anita Tuula. Palun! Nii, tervist ka minu poolt! Tän tulevad kohe mu slaidid ka hästi ette. Vaatan siin, nad veel ilmuvad siia. Nii. Minul siin juba on. Ja tervist, mina olen siis Anita Tuula. Olen praktiseeriv proviisor ja samuti siis Tartu Ülikoolis doktorant. Ja räägin siis tõesti sellest, kuidas võib-olla proviisor saaks olla arstile ka abiks siis selliste keerukate raviskeemide ülevaatamisel ja ravimite taandamisel. Me juba oleme täna kuulnud päris palju eakatest patsientidest. Ka minu doktoritöö keskmes on just eakad patsientid, kes kasutavad siis korraga ka viite või rohkemat ravimit. Me teame, et Eestis on siis 65-aastaste või vanemate osakaal täna ligi 20%, aga on see siis Euroopas 2050. aastaks jõudmas 30%. Ja Eestis on multimorbiidsus eakate hulgas üsna sage. 60. eluaastaks esineb siis ligi pooltel Eesti elanikel siis kaks või enam kroonilist haigust. Ja multimorbiidsed patsiendid, nagu me ka juba teame, kasutavad palju ravimeid. Ja Eestis küll jääb siis
just eakate hulgas hulgiravimi kasutamine alla 30% veel, aga see siiski tähendab meile siis 70 000 kuni 80 000 eakat patsienti, kes igapäevaselt siis vähemalt 5 ravimit kasutavad. Ja sellistel patsientidel esineb siis sagedamini ka erinevaid ravimitega seotud probleeme, ravimitega seotud koos- ja kõrvaltoimeid. Teame, et eakatel patsientidel, kes kasutavad paljusid ravimeid, teistest eakatest esineb sagedamini ka geriaatrilisi sündroome, ehk siis kukkumisi, kognitiivse funktsiooni võimekuse langust ja vanadushaprust näiteks. Tegelikult võib ka hulgiravimi kasutamist ennast pidada geriaatriliseks sündroomiks. Ja nad saavad sagedamini ka erinevaid ebasuvivaid ravimeid. PIM-ravimeid, millest me siin rääkisime, kasutab siis tegelikult vähemalt ühte PIM-ravimit siis kuskil 20% siis eakatest patsientidest. Ja mida pikem on raviskeem, seda sagedamini esinevad siis ka vead nii ravimite väljakirjutamisel kui ka ravimite väljastamisel apteegis näiteks. On teada, et üheaastase jälgimise perioodi jooksul patsiendid, kes kasutasid siis vähemalt 5 ravimit või ka rohkem, kogesid ravimiviga siis 30% neist kogesid siis ravimiviga. Ja kui see raviskeem on veel pikem, 10 või rohkem ravimit, siis tegelikult selle aasta jooksul siis pooled nendest patsientidest ühte ravimiviga vähemalt kogesid. Väljakirjutamise kaskaadidest on meil ka juba jutunud, võib-olla panin siia sellise joonise ka, mis aitab seda protsessi natuke lihtsustada, lihtsamalt näidata, et meil on siin siis indeksravim, mis siis võib tekitada kõrvaltoimet, mida tõlgendatakse kui uut haigust ja millele määratakse uus ravim. Ja selles suhtes see on hästi selline libe tee, sest selgelt selleks, et aru saada, et mingisugune uus haigus näiteks on põhjustatud siis, või mingisugune uus sümptom on põhjustatud siis tegelikult ravimi kõrvaltoimest, see nõuab üsna pikka raviskeemi analüüsid, eriti kui patsiendil on ravimeid raviskeemis näiteks 20. Oluliselt lihtsam on lihtsalt seda tõlgendada kuut haigust ja määrata sinna juurde siis uus ravim, mis võib omakorda jälle põhjustada kõrvaltoimet. Ja üle maailma tegelikult praegu üritatakse luua selliseid häid nimekirju väljakirjutamise kaskaadidest, mida ehk oleks võimalik ka näiteks rakendada väljakirjutamissüsteemide juurde. Siin on üks selline hiljutisem näide 2022. aastal avaldatud artiklist, kus on siis toodud välja 9 kliiniliselt olulist väljakirjutamiskaskaadi. Isiklikult arvan, et neid ilmselt on rohkem. Aga siit võime siis korra vaadata, et juba selle 9 põhjal, mis meil siin välja toodud on, tegelikult saab sellise toreda 4 ravimiga kaskaadi juba siit välja lugeda, kus siis alguses patsiendil on näiteks kirjutatud kaltsiumikanali blokkaator, ütleme näiteks amlodipiin, tal võib tekkida kõrvaltoimena siis pahkluturse, mida võib siis hakata ravima ka diureetikumiga näiteks. Diureetikumi kasutamisel on siis võimalus, et patsiendil näiteks tekib ka uriinipidamatus, mille raviks siis võiks määrata näiteks solifenatsiini talle. Siin juba siis kõrvaltoimena võib esineda näiteks kognitiivse funktsiooni langus. Patsiendil võivad tekida näiteks mäluhäired ja siis juba kirjutame talle memantiini ja nii ta läheb. Ja võimalik, et seda kõik oleks saanud ära hoida, kui ma oleks lihtsalt amlodipiini siis raviskeemis millegi muuga asendatud. Ravijärgimus on samuti selline probleem, mis sagedasti hulgiravimi kasutajate hulgas siis esineb. Me teame, et 55% hulgiravimi kasutajatest ei ole ravijärgivad. Samuti on siis hästi teada see, et ravimi esmakordsel väljakirjutamisel siis kuskil 4 patsientidest tegelikult seda ravimit kunagi apteegist välja ei ostagi. Seda nimetatakse siis primaarseks ravijärgimatuseks. Ja pikaajalise ravi puhul on siis samuti ravijärgimuse langust täheldatud. Ehk siis kuskil 12 kuu jooksul nendes patsientides, kellel on määratud mõne kroonilise haiguse jaoks ravim, kuskil 1/4 siis lõpetavad ka iseseisvalt mingil hetkel enda ravi. Vähem probleeme on muidugi vajaduspõhiste ravimitega, nende ravijärgimus üldiselt patsientidel on parem. Ja võib-olla selline sage arvamus on, et ravijärgimatus on patsiendi probleem,
patsient on kole paha ja arstiraviskeemi ei jälgi. Et tegelikult on seal siis üsna mitmeid selliseid faktoreid, mis ravijärgimust mõjutavad. Apteekrina võib olla selline esimene asi, mis mulle kohe silma jääb, on ravimite hind. Täna küll arstid üldiselt kirjutavad toimainepõhiseid retsepte, samas nõustamisel näiteks soovitavad tegelikult originaalpreparaati kasutada või nimetavad originaalpreparaati nimetuse, mis juba mõjutab patsienti siis ostma midagi kallimat apteegist. Ja järgmine kord võib ta siis selle ravimi täitsa ostmata jätta või mõne muu ravimi otsustada siis raviskeemist välja jätta lihtsalt sellepärast, et ta ei tule siis selle maksimisega nagu toime. Ja selliste probleemide lahendamiseks, et olla toeks just arstidele ja ka patsientidele loomulikult, on siis üle maailma rakendatud ka üldapteekides ravimite kasutamise hindamise teenust. See on siis patsiendi ravimite struktureeritud hindamine, mille eesmärgiks on optimeerida ravimite kasutamist, parandada patsiendi tervist, tuvastada ravimite kasutamisega seotud probleeme ja anda soovitusi ka nende lahendamiseks. RKH on selline teenus, mida iseenesest võivad pakkuda ka arstitõed, aga muu maailma praktika põhjal on see just olnud siis eelkõige proviisori ülesanne ja ka proviisori pädevus. Ja iseenesest sellised teenused siis on arenenud riikides väga levinud. Ka Lääne-Euroopas on seda siis aasta kümneid juba pakutud, küll aga siis Ida-Euroopas ja ka Baltimaades siis on see teenus varasemalt olnud tundmatu ja apteekides seda rakendatud ei ole. Ja Maailma terviseorganisatsioon on RKH pidanud siis üheks peamiseks strateegiaks hulgiravimi kasutajate ravimiohutuse tagamisel. Eestis alustasime RKH teenuse piloteerimisega Tartu Ülikooli eestvedamisel siis aastal 2019 ja liitusid meiega siis mitmed teised riigid Ida-Euroopast, kellega koos siis oli meil teenuse eesmärgiks just õpetada patsienti tema ravimite kohta, tutvustada raviskeemi või korrata üle siis näiteks annustamised, näidustused, samuti siis selgitada ravimite regulaarse kasutamise vajalikust, tuvastada siis erinevad ravimite kasutamisel tekivad probleemid, näiteks neelamisraskused koos kõrvaltoimed, vajadusel siis teavitada ka nendest kõrvaltoimetest näiteks siis ravimiametit, ja jagada siis soovitusi ka tervislike eluviiside osas. Selliseid teenuseid rahvusvaheliselt on tegelikult jagatud neljale tasemele. Ja see esimene tase, ehk siis retseptide analüüs on ilmselt midagi sellist, mida kõik tervishoiutöötajad teevad, kui nad patsiendiga kokku puutuvad. See eelkõige hõlmab siis retsepti tehniliste aspektide analüüsi, ehk siis näiteks, kui me vaatame seda, kas see ravim, mis on välja kirjutatud, vastab näiteks sellele näidustusele, mis patsiendil on, või kasutame siis mingisuguseid koos kõrvaltoimete andmebaasi või siis ka näiteks PIM-nimekirju, et seda saab siis läbi viia nii, et patsiendiga otseselt ei kohtutagi. Teine tase on siis see tase, kus võetakse arvesse ka patsiendi ravijärgimust, ja uuritakse siis koos kõrvaltoimete esinemise kohta. Ja see siis sisaldab endas kindlasti ka patsiendiga struktureeritud intervjuud. Kolmandat neljandat taset võib siis pidada kliinilise farmaatsia teenuseks, kus siis kolmandal tasemel hinnatakse lisaks ravimite sobilikust, efektiivsust, kulutõhusust ja neljandal tasemel siis osaletakse juba ka ravimite väljakirjutamisprotsessis. Ja iseenesest selle kolmanda taseme osutamiseks on Eestis siis ka tegelikult üldapteekides juba olemas ka kliinilise farmaatsia täiendõppe läbinud proviisorid. Meie pilootprojekti raames oli see tase siis selle järgi see teine tase, mida me üritasime rakendada. Teen ka kiire ülevaate meie teenuse kirjeldusest. Kui me 2019. aastal teenusega alustasime, siis iseenesest proviisoritel ei olnud veel ligipääsu siis retseptikeskuses varasemalt väljastatud retseptidele. Samuti ei olnud siis infot meil diagnoosi kohta, milleks ravim kirjutatud oli. Seega teenusele sai patsiente määrata ainult perearst. Küll siis 2019. aasta lõpupoole see olukord muutus ja sai siis teenusele määrata patsiente ka proviisor ise.
Ja teenusele määrasime siis patsiente, kes kasutasid vähemalt 5 ravimit. Perearst koostas siis nimekirja kõikidest patsiendi ravimitest ja haigustest. Kuna see teenus võtab küllalt kaua aega ja vajab ka ettevalmistamist, siis pidi patsient ka ennast siis teenusele eelnevalt registreerima ja enne teenust siis vastas ta ka ravijärgimuse küsimustikule, et hinnata siis tema ravimite kasutamist. Ja esimesele intervjuule võttis siis patsient põhimõtteliselt kotiga kaasa kõik oma siis kasutatavad käsimüügi ja retseptiravimid, toidulisandid, et meil oleks siis tõesti see terviklik ülevaade sellest, mida patsient tegelikult kasutab. Esimese intervjuu käigus õpetati patsienti tema ravimite ja haigust osas, korrati üle siis kõikide ravimite kasutamise detailid ja tuvastati siis ravimitega seotud erinevad probleemid. Ja esimese intervjuu järgselt toimus siis suhtlus ka perearsti ja apteekri vahel RKH teenuse tulemuste osas. Teine intervjuu toimus siis kuu pärast esimest intervjuud. Seal siis eelkõige vaadati üle, millised muutused on raviskeemis toimunud, korrati üle siis uute ravimite, näiteks kasutamise detailid, keskenduti probleemidele, mis ei olnud veel lahendust leidnud. Ja koostati siis ka korrektne ravimite kasutamise skeem, mille siis patsient sai paberkandjal kaasa. Ja teenuse lõpus andis patsient siis teenusele ka tagasisidet. Ja Eestis osutasime seda teenust siis 66 patsiendile pilootprojekti raames, osales 8 proviisorit, teenusele suunas patsiente 7 perearsti. Ja keskmiselt oli nendel patsientidel siis 5,5 kroonilist haigust, kasutasid nad 8,4 ravimit ja 1,1 toidulisandit. Ja suurem osa nendest probleemidest, mis me teenuse jooksul tuvastasime, olid siis seotud just patsiendi ravijärgimatusega, kus ta kas siis tahtlikult või mitte tahtlikult ei kasutanud oma ravimeid nii, nagu talle määratud oli. 29% nendest probleemidest olid siis seotud tegelikult ravimi valikuga, kas siis arsti poolt või patsiendi enda poolt siis käsimüügi ravimite puhul näiteks. Patsiendid ise hindasid sellist teenust sellest saadavaid teadmisi väga kõrgelt. Samuti hindasid kõrgelt proviisorite poolt pakutud lahendusi ja ka proviisorid ise tundsid, et selline teenus aitab neil rakendada siis oma erialasid teadmisi rohkem kui tavapärane apteegi teenus. Ja vaataksime siis võib-olla ka mõningaid RKH juhtumeid. Mõlemad juhtumid, mis ma valisin siia, on täitsa Eesti juhtumid. Et võib-olla näidata teile, kuidas siis proviisorid reaalselt lahendasid neid juhtumeid seal teenusel. Et meil on siin siis 71-aastane naine. Diagnoosidest esines tal siis südamekahjustusega hüpertoonia tõbi, mille raviks siis oli tal ilmselt määratud siin metoprolool perindopriilin tapamiidiga. Ta siis oli ka siis stentimise läbinud, nii et oli tal siis katorvastatiin, atsetüülsalitsüül happe selle järgselt siis raviskeemis. Samuti siis oli tal haigustes põlveliiges artroos, selle raviks on siin määratud naproksenes someprosooliga. Osteoproos, selle raviks siis alendroon happe kolekalsiferooliga, tema oli siis üks õnnelikest, kes selle ravi on ka saanud endale peale. Pantoprasool, refluxhaiguse raviks ja toidulisandites kasutas siis D-vitamiini, magneesiumit ja glükoosamiini. Võite korra mõelda, et mis selle raviskeemiga koha ilmselgelt valesti on. Et, kaks proton-pumba inhibiitorit. Ja, see oli ka proviisori esimene mõte, et kaks erinevat proton-pumba inhibiitorit ka kõrgetes annustes me näeme, et ta siis kasutas 40 mg esomeprasooli ja 40 mg siis pantoprasooli päevas. Ja siit siis esimene mõte, mis võiks tekkida, on see, et patsiendil on diagnoositud osteoporoos. Ta ei kasuta ühtegi kaltsiumi preparaati, tema kaltsiumi imendumine proton-pumba inhibiitorite tõttu on ilmselgelt häiritud. Et kindlasti sellel patsiendil võiks olla raviskeemis kaltsiumi preparaat ja tasuks siis ka mõelda sellele, et eemaldada raviskeemist siis üks proton-pumba inhibiitor. Samuti tasuks ilmselt mõelda, et kas sellel patsiendil võib olla ka näiteks rauapuudusaneemia, hüpomagneseemia. No, magneesiumi ta juba kasutab, aga ilmselt tuleks siis ka rauapuudust uurida. Alendroonhappe vale kasutamine isenest võib samuti siis põhjustada refluxhaigusele sarnaseid sümptomid, mida tuleb siis kindlasti arvesse võtta, et kontrollida, kas ta seda ravimit kasutab õigesti ja
Ja tõesti, et siin on ka võimalik seda pidi kas ka, et patsiendi ei ole kasutanud alendroonhapet õigesti, tal on tekkinud siis mingisugune söögitoru erosioon näiteks, mille tagajärjel siis on näiteks kirjutatud pantoprazool. Antud juhul oli pantoprazool tal siis raviskeemis tegelikult enne kui alendroonhape. Ja muidugi siis ka neerufunktsiooni võimalik langus, kui patsient kasutab samaaegselt ja pikaaegselt perindopriili, indapamiidi, metoprolooli ja naproxeeni. Et siin esimene võimalus, mida võiks mõelda, on kas naproxeeni oleks võimalik asendada mõne määritava ensaidiga, lisada näiteks raviskeemi paratsetamool, et ka seda riski siis vähendada. Teine juhtum. Tema puhul on siis tegemist 76-aastase naisterahvaga, kellel esines siis hüpertensioon, mille raviks on tal siin ramipriil, amlodipiin, torasemiid, samuti on tal siis diagnooside nimekirjas siin kodade virvendus ja laperdus, selle raviks siis ilmselt siin nebivolool, pentoksüfülliin siis ilmselt verevarustuse parandamiseks, sopikloon, alprazolam, unehäirete raviks, patsient on siis kurtnud ka kunagi ilmselt mingisugust nimmevalu, mis on kiirganud talle jalga, selle raviks on tal siin pregabaliin, ja dyspepsia raviks siis omeprazooli. Käsimüügis kasutab ta siis veel südameaspiriini. Seda raviskeemi vaadates võib-olla kohe ei hakkagi midagi nii silma. Siin on bensodiasepiin ja Z-uinuti koos ja pregabaliin ka, et siin on sedatsiooni võimalus ilmselt korralik, aga antitrombotilist ravi ei ole. Ja see jääb ka kohe siit silma, et atsetüülsalitsüülhappe sihuke. Ja just seda funktsiooni ilmselt ära ei täida. See juhtum isenesest on väga hea näide sellest, miks on kindlasti oluline ka patsiendi endaga suhelda ja see intervjuu ikkagi läbi viia. Antud patsiendi puhul siis tegelikult ta pooli nendest ravimitest sisuliselt ei kasutanudki. Patsient jättis siis hommikul ramipriili võtmata, kui vererõhk oli korras, õhtuti ta ei ole seda kunagi võtnud ja tema jaoks oli see siis see hommikune vererõhuravim. Samuti patsient ei olnud siis kasutanud viimased nädalad torasemiidi. Ta oli unustanud siis paluda retseptile pikendust, seda ravimit lihtsalt ei kasutanud. Samuti siis kurtis patsientil vererõhk läheb õhtuti kõrgeks, vaatab uudiseid ja siis läheb veidi kõrgemaks. Ja siis ta võtab alprazolami, siis see võtab amlodipiini kohe 2 tabletti korraga, sest see endal see õhtune vererõhuravi. Patsientile teeb mured pahkluturse, mis võib olla siis seotud sellega, et ta ei kasuta diureetikumi. Samuti võib olla see siis amlodipiini kõrvaltoime, mida ta siis ka üle manustab igapäevaselt. Ja patsient kurdab ka seda, et ta on viimasel ajal tundnud, et tal on esinenud sellist segadust ja mäluprobleeme, mis me teame, et samuti sopiklooni alprazolami pikaajalisel kasutamisel näiteks on ka üsna sagedased mured. Samuti pregabaliini puhul. Ja patsient ka selgitab, et tal tegelikult ei ole kunagi olnud ühtegi maokaebust ja omeprazool on ta raviskeemis siis maokaitseks. Siit siis edasi küsides tegelikult selgus, et omeprazool lisati talle raviskeemi, kui ta siis kurtis kuskil aastaid tagasi oma alaseljavalu ja määrati siis selle raviks ka ensaid, sinna juurde ka pregabaliin ja omeprazool. Ensaid raviskeemist eemaldati, pregabaliin ja omeprazool jäid siia siis üles. Ja kui talt endalt küsida, milleks ta pregabaliini kasutab, siis tema teada oli see rahusti. Ehk siis erinevaid probleeme, millele sellise teenuse jooksul siis jõudsime. Ja võib-olla kiirelt räägin veel mõningatest sellistest tüüpjuhtumitest, mida RKH teenusel nägime. Väga sagedasti siis patsientid ei teadnud, millisel eesmärgil nad enda ravimeid kasutama peaksid. Konkreetne patsient siis jättis vahele rivaroksabaani annuseid. Tema teadis, et see ravim on verevedeldaja ja verevedeldajad vast langetavad vererõhku äkki. Tema jättis selle ravimi võtmata, kui vererõhk on normaalne, sest ta pidas seda siis ekslikult vererõhuravimiks. Samuti siis teine patsient, kelle puhul on siis selline võib-olla klassikaline väljakirjutamise kaskaadi näide, kes kasutas igapäevaselt rosuvastatiini ja klopidogreeli. Ja viimase annuse tõstmise järel on tal siis tegelikult tekkinud lihasvalud.
tekkinud siis rosuvastatiini annuse tõstmise järel. Ja selle raviks on siis määratud talle suukaudselt diklofenak 50 mg 2 korda päevas. Isenesest jah, talle siis keegi selgitanud ei olnud, et rosuvastatiin võib ka selliseid kõrvaltoimeid tekitada ja diklofenakil siis taaskord võimalik koostoimeks lopidogreeliga tekitada siis verejooksu. Ja viimane juhtum, kus siis patsiendil oli üheaegselt määratud propafenoon, sotalool ja amiodaroon, samaaegsel kasutamisel on siis suur risk uute intervalli pikenemiseks. Proviisor tuvastab teenusel selle koostoimi võimaluse, saab ka teada, et patsiendi EKG-d ei ole viimasel ajal jälgitud, aga teenusel arsti kätte ei saa teenusjärgselt. Ja intervju järgselt tegelikult siis sattus patsient ka eluohtliku rütmihäire tõttu haiglasse, kus see raviskeem siis lõpuks tal muudeti. Ja siia kokkuvõtteks ütlekski, et väga-väga oluline on meil siis teha omavahel koostööd, et selliseid raviskeemi muudatusi proviisor ilmselgelt ei saa üksinda läbi viia. Küll aga saab proviisor siis olla abiks nende raviskeemide hindamisel, ülevaatamisel, analüüsimisel, pakkuda välja omapoolsed soovitused ja olla siis nii-öelda selles võtmes arstidele toeks. Meie teenuse praegune kõige suurem puudujääk kindlasti on infoedastamise küsimus ja dokumenteerimise küsimus. Apteekritel ei ole ligipääsu siis e-tervise infosüsteemile ja seega hetkel siis see suhtlus käiski ainult telefoni teel, mis tähendas siis tegelikult seda, et mõnikord ei saanud arsti kätte. Kui saadi kätte, siis tegelikult seda jälge kuskile maha, millest me täpselt rääkisime jäänud, ehk siis nende tulemustega ei olnud võimalik teistkordselt näiteks tutvuda. Ja samuti siis tekisid siin mitmed küsimused ka seoses sellega, et kuhu ja kuidas me need andmed nagu turvaliselt säilitame. Ja uuringus osalenud perearstid üldiselt pidasid seda teenust vajalikuks ja suunaksid enda patsientid sellisele teenusele siis ka tulevikus. Ja mina tänan teid kuulamast. Minu võib-olla kokkuvõtteks ütlekski, et proviisorid tegelikult on valmis selliseid teenuseid osutama, on valmis sellistes küsimustes olema arstidele toeks, küll aga on meil siis mitmeid takistusi, mis tänaseks ei ole lubanud meil sellist teenust rakendada, mis eelkõige ongi seotud sellega, et proviisorite rahastus on siis seotud ainult ravimite väljastamisega ja ei ole meil siis ka häid infokanaleid täna teiega. Aitäh! Minu kõik. Nõndaks, nüüd meil on, kui me nüüd arvestame ka seda 5 minutit puhvrit, mis me siin natukene varastame teie lõunaajast, siis umbes täpselt 25 minutit, et natukene arutlada ja siis teha ka üks selline välk küsimuste voor, mida ma üritan kiiresti siis tulistada teile, et palun arutlejatel siin istet võtta ja ma katsun hoida sellel Slido keskkonnal siin silma peal, et järjest võite siia ka küsimusi juurde küsida. Nõndaks. Jah, ja joogiklaasid valage täis, et sümpaatiline närvisüsteem on meil juba kõigil siin üle reageerinud. Nii, okei, et ma alustaks sellega, et küsida kohe selline, no võib-olla natukene provokatiivne küsimus, et kes see siis vastutab? Võib-olla doktor Velgan kohe alustab. Et kes see vastutab selle eest, et missugune see ravimiskeem siis on või patsiendil pärast ravimi sinna lisamist on? No, selles mõttes, et kui me alustame ravimi määramisest, eks ju, siis iga arst vastutab sellest, mis ravimeid ta määrab ja vastutab sellest, kui hästi ta seda kommunikeerib patsiendile ja teeb kindlasti, kas patsient saab aru, miks ta neid võtab, kaua ta võtab ja nii edasi. Noh, muidugi perearstidel on lõppkokkuvõttes kõige parem vaade sellest, mis ta lõpuks võtab, sest Eestis ikkagi paraku on nii, et eri kroonilise haiguse diagnoosimiseks käib patsient eri arsti juures ja iga üks määrab ühe või paar oma ravimit ja lõpuks neil ei pruugi ka olla seda ülevaadet, et aga see probleem on selles, et kui perearst ei ole alati pädev võib-olla neid eri ravimeid ka ise kuidagi korrigeerima,
Et eks koostöö on võtmeküsimus, perearstidel peaks olema kõige parem ülevaade ja peaksid olema teadlikud sellest, mis nende patsiendid võtavad, aga et sellist abi võib-olla raviskeemi korrigeerimisel on meil ikkagi vaja, et me ei saa seda üksi teha alati. Aga Anita, näiteks kuidas sa näed, et kui märkab nüüd proviisor või apteeker, keegi märkab midagi seal raviskeemis, on noh, kuidagi valesti või kehvasti või võiks parem olla, et missugune see patsiendi selline käsitlus siis sellisel juhul võiks olla, kas siis? Jaa, ma võib-olla siia lisaks kingi, et minu arvates selles suhtes sellise vastutuse peaks võtma iga tervishoiu töötaja, kes näeb, et raviskeemis on midagi ilmselgelt valesti ja selline võib-olla imelik selline piinlikus või miskit, mis võib tekkida, kui teise tervishoiu töötaja tööd hakkad ümber tegema, tegelikult tuleks jätta kõrvale ja mõelda ikkagi sellele, mis on patsiendile kõige kasulikum. Ja ma olen täiesti nõus, et see ei ole ka ainult arstide rida, see on samamoodi näiteks proviisorite, farmatseutide rida, kes apteegis ravimeid väljastavad ja näiteks ei küsi, kas patsiendil on herpes või ei ole. Et milleks nad seda ravimit nii pikalt ja nii palju on väljastanud, see on väga, väga tõsine probleem, kui mõni tervishoiu töötaja nii-öelda paneb silma kinni selle koha pealt ja lihtsalt väljastab või lihtsalt jätkab nagu oma reas. Ja muidugi perearstidel selles suhtes on see ülevaade kõige terviklikum ja ma arvan, olen selles suhtes nõus, et see viimane sõna peaks tegelikult, või see esimene kontakt, kui sellised muresid sa näed eelkõige, peaks olema just perearst, kes jah. Nii, ma lisan siia juurde selle, et kui küsitakse, et kes on need haiged, keda ravivad geriaatrid või kes seal geriaatri osakonnas peaks olema, siis need on ka need haiged, kellel, no mina olen ka ülikooli lõpetades teinud 3 aastat jaoskonna arsti tööd. Ja kui ma praegu vaatan seda, kuidas ambulatoorselt eakaid inimesi ravida, siis see on ikka väga keeruline ja kui on niisugused keerulised raviskeemid, nagu ma siin lõpuks näitasin, 16 toimeainet, ega siis isegi kui koduvisiit teha, mida on näidatud, et peaaegu ei tehta, ega seda ikkagi otsustada ei saa ja jälgida pole võimalik, et need on need geriaatria osakonna haiged Euroopas. Kellel on palju probleeme, palju ravimeid ja see sama ravimite taandamine on üks põhjus, miks inimest saadetakse geriaatria osakonda, sest kui tal ongi 10 diagnoosi ja 16 ravimit, siis iga spetsialiseeritud osakond tõstab käed üles, et ta pole meie haige. No ainult jalakangreen on kindel asi, et sellega peab kirurgia osakonda minema, aga vabandust, kui siin on kirurgidest kolleege, aga kirurgid seda raviskeemi küll korrigeerima ei hakka, nad saadavad ta sellega ta välja ükskõik, kas koos jalaga või ilma, aga seda raviskeemi nad ei puutu. Aga siis sellisel juhul, kui me nüüd lisame uue raviskeemi, kas siis me peaksime olema vastutavad ka selle eest, mis seal enne oli? Või mis seal pärast meie selle ühe ravimi lisamist on. Noh, miks ma seda küsin, on see, et Patrick Pihekase juhitud tervisejuhtimise töölava siis ravimiskeemi töögruppis, kus ma siis osalen, et kerkib aluteluks nüüd aina rohkem selline asi, et võib-olla peaksime natukene muutma seadusandlust, mida tähendab üldse nii-öelda ravimi ordineerimine. Et praegusel hetkel tähendab see seda, et me kirjutame ravimi välja, paneme sinna nii-öelda oma templi, antud juhul siis digitaalse ja ütleme, et see on nüüd meie ordinatsioon. Küll aga me ei ütle, et need kõik eelmised ka sobivad sellega, mis me küll sinna kirjutame. Me ei pane just sellele nii-öelda oma templit, olgugi, et me ütleme, meditsiiniteaduslikult seda justkui peaksime tegema. Ja? Et siis, et kas me peaksime kuidagi muutma ka seadusandust selle kohaselt, et me mitte ei kinnita ainult ühte ravimit ravimiskeemis, vaid me kinnitame terve skeemi siis oma algerjaga. Mis arvad? Jah, see on selles suhtes keeruline, et see on elementaarne, eks ole, et kui lisada ravim, siis hinnata seda võrreldes patsiendi eelneva skeemiga, et kas see ravim, mille osas konkreetselt, mis on minu eriala ravim, mille osas mina tean, millega seal koos toimed on, kuidas toimib, kas see sobib selle raviskeemiga, mis enne. Aga fakt on see, et ma psühhiaatri residentina ei jõua ennast alati kursis hoida, alati verevedeldajate kirjutamise uuemate juhistega. Ja ma olen keerulises olukorras minu näiteks ravim, mis ma tahan lisada,
üks variant oleks näiteks eelneva ravi korrigeerimine ja vähendamine, aga ma ei tea, kas ma tohin võtta seda verevedeldajat raviskeemist ära või vähemaks või asendada või mitte. Et see paneb keeruliste olukorda, et siis on vaja kas väga head koostööd ja suhtlust kolleegidega või siis kui ma tõesti panen enda templi ja olen selle eest vastutav, siis tegelikult minu väljaõppe päris hästi ei toeta seda, et selle eest vastutada nii detailselt, et see on keeruline. No mina julgen arvata, et seadusi ja regulatsioone on niigi tohutult palju ja ma kardaksin, kui midagi juurde tuleks, et minu arust see ongi arstlik tegevus, kui me mõtleme läbi, mis on ja mida me juurde kirjutame, mida me teeme, et see ongi arstlik tegevus isenesest, et sinna panna juurde kohustus, et vaadata üle patsiendi eelnenud ravimid ja nende kokku sobivus, et see nagu ongi juba arstimise osa. Et see ei saa nagu eraldi määrus olla, et sul on kohustus seda kontrollida ja tõesti siit mõttearendust tuli ka see, et tegelikult ega me ju täpselt ei tea, et noh, kui ütleme haiglas, meil on ajafaktor ja meil on näiteks ortopeedia kliinikus ka geriaatria õde, kes tegelebki sellega, et ta isegi helistab hooldekodudesse ja helistab lähedastele ja uurib, mida see patsient tegelikult on tarvitanud, sellepärast, et mida vanemad inimesed, seda suurem on kognitiivse võimekuse probleemide esinemise sagedus ja nad ei oska tihti mitte ühtegi ravimit nimetada, rääkimata sellest, et nad teaksid, milleks nad midagi tarvitavad või kes selle on määranud või noh, niisugustele küsimustele nad nagu nii ei vasta. Et siis tegelikult see ongi ju, noh, ütleme meie tegevus, mida me teeme, et meil ei ole vaja, et seal kuskil on veel üks määrus, mis kohustab meid kõike kontrollima. Võib-olla siin kohal ka ütleks, et sellist tegevust lihtsustaks oluliselt see, kui see raviskeem oleks ka kuskil üleval ja saadaval. Et digiretseptide info täna seda funktsiooni minu silmis ei täida. Apteekrina noh, väga sage näiteks näedki, et ongi kolmel erinevale hormonaalsele kontratseptiivile retsepte pikendatud, et patsient valib siis, millise ta võtab sealt. Et selles suhtes... Väga palju on üleval sellised retsepte, mida patsient enam kasutama ei peaks, mida keegi ei annuleeri või võib-olla mõni teist annuleerib, väga tubli. Olen väga tänulik teile sellest, aga tõesti on mõnikord väga raske aru saada, mis see raviskeem üldse olema peaks. Samamoodi näiteks ka ravimite annustamisega. No, väga palju tuleb tegelikult erinevaid vigu välja, kus selgelt patsient tegelikult on alati kuidagi teistmoodi kasutanud arstiga räägitud, raviskeem muudetud. Annustamine on ikka sama, mis esimesel retseptil. Ja katsu sealt siis aru saada, et mida ja kuidas ta võtma peab ja mis annuses, mis asjad oma vahel kokku sobivad. Et see on väga keeruline. Õnneks on just väga hea see sama töörühm, mille ma siin mainisin, et tegelebki just sellega, et see ravimiskeem oleks... siis kõigile ühtselt nähtav. Selles töörühmas on olemas ka proviisorite esindaja, kes ka kindlasti seisab teie õiguste eest, et või tähendab soovide eest, et seda ravimiskeemi siis näha, sest et kindlasti eks ole üks suur probleem nendes raviskeemides ei ole mitte see, et keegi, noh, mitte ainult see, et keegi on nii-öelda unustanud sinna mõne ravimi sisse, vaid ka see, et noh, lihtsalt tegelikult ta saab topelt ravisid, ta saab mitmeid sellised ravimid, mis on jäänud, nii nagu siin mainituks, alatsükloviir ja sellised ravimid, mis on nii-öelda pigem selline administratiivne prool, mitte võib-olla, et keegi oleks teinud kas ravi vea või otsustanud kuidagi valesti, eks ole. Võib-olla kommenteeriks, et ma kaotlustan, et see määrus lihtsalt ei muuda inimeste käitumist, et selles mõttes, et see on pigem küsimus selles vastutuses ja ma olen nõus, et päris tihti on pigem probleem selles, et kui see raviskeem ei ole kuskil väga kergesti leitav, siis keegi ei hakka ka seda otsima, et uue ravimi määramisel ja see võib olla nagu see probleem pigem. Aga selles mõttes ma olen täitsa nõus, et iga ravimi määramisel sa pead, eks ju, üle vaatama ikkagi, mida patsient juba eelnevalt võtab. Sellepärast, et seal võivad mingid olulisi koostoimeid kõrvalt. No okei, koostoimeid annab meil ka retseptikeskus, aga mingid kõrvaltoimed või et kaks ravimit või võib-olla ta saab juba sarnast ravimit juba, on ju. Ja me lisame lihtsalt teise siin veel lisaks, et aga pigem on küsimus ja selles, et kuidas seda võib-olla retsepti kirjutamise kultuuri parandada. Et just see sama teema, et me alati võib-olla retsepti pikendades ei vaata ikkagi üle, mis seal kirjas on, kui palju me seda väljastame, ei anuleeri, eks ju, retsepte siis, kui me raviskeemis teeme muudatusi, et kõik need asjad, et pigem see kultuuri küsimus. Ma võtan kohe siit sõna sabast, et see annuleerimise osa, et mina olen siin kolleegidega arutanud ja mõni kolleeg arvab nõnda,
et mina teise arsti ravimit ei annuleeri. Et mis te... Nüüd saab. Et mis te arvate, kuidas see olema peaks? No selles mõttes, kui mina teen raviskeemismuudatuse, mis eelnev ravim on kellegi teise poolt kirjutatud ja ma näen, et retseptid ripuvad, siis on minu koostus need ära annuleerida, sest patsiendil on ikkagi väga keeruline ja noh, proviisoril ka, eks ju, et ta ei saa aru, millist ravimit. Tihtipeale ma olen ka apteekis seda kogenud, et kui lähed retsepti ravimeid küsima ja võib-olla ei oska öelda, mida sul on vaja, siis väljastatakse kõik, mis sul seal on, eks ju. Et selles mõttes seda pidi lihtsustada. Ja enda retsepte siis alati, eks ju, et kui me näeme, et on vaja muuta raviskeemi, aga mina olen küll saanud teiste, nii et vaadake üle, et peaks kõik saama teiste retseptega kenasti annuleerida. Ja siia juurde ma ka kommenteeriks kiirelt, et ei ole ka väga harv selline juhus, kus näiteks ongi raviskeemi muudetud, on nii-öelda vana ravimi retseptid ja uue ravimi retseptid ja patsient väljastab mõlemad ja kasutab mõlemat. Ja, et... Nii, mina sellest töörühmatööst palju ei tea, aga väga tore oleks järgida sellist süsteemi, nagu Ameerika Ühendriikides on juba üle 20 aasta kasutusel, et seal kindla regulaarsusega varem pabervormis, aga praegu ilmselt elektrooniliselt ilmuvadki eakatele suunatud ravimikasutuse juhised ja seal on siis vastavalt kõige soovitavamad antihypertensiivsed ravimid, hästi noh, niisugune kontsentreeritud materjal kindlasti mitte see, mis meie ravimi selles infos on ja siis selle lehekülje lõpus on ka hind, et noh, kui meie räägime praegu piirhinnast, siis noh, see on hea, et see on paigas, aga tegelikult ka need ravimid, mida see patsient saab 90 või 100%-se soodustusega, maksavad ju ühiskonnale, maksavad tervisekassale, et noh, meil ei ole ka mõtet täiesti unustada ära seda hinda, et ma vahepeal olen hämmingus, kui on tulnud nüüd uued diabeediravimid turule ja noh, nad ei ole alguses vähemalt odavad, kui neil geneerikuid ei ole ja neid tõepoolest määratakse ka inimestele, kes noh, nii nagu ma tõin näiteid, et kui inimene on dementsusega ja kangreeniga, siis tema eluprognoos on niivõrd lühikene, et kas siis on mõtet võtta kõige moodsamaid ja kõige kallimaid ravimeid, et kuigi diagnoosipoolest on tal see soodustus olemas. Et Ameerikas julgetakse rahast rääkida ja seal on iga ravimi juures ka hind, mitte ainult see, mille patsient peab apteegis maksma, vaid mis selle ravimi hind on. Ma võtan siis siit kohe selle eaka patsiendi jutust jällegi sõnasabast kinni. Hakkan juba siit slaidost küsima neid küsimusi, et mida siis teha, kui statiin on näidustatud, aga eeldatav elumus on alla 5 aasta. No ütleme, et kõige lihtsam oleks mul ütelda, et see otsus on individuaalne, aga no tõepoolest tegelikult tulebki kaaluda ja tuleb ka seda kolesterooli ja triglütseriidide taset vahepeal mõõta. Et ma olen näinud päris palju patsiente, kes väga korralikult on statiine tarvitanud ja kelle kolesterool, ega kolesterool ei ole mingisugune kahjulik aine organismis. Ta on organismis vajalik aine, et teda ei saa ka nulli ravida, et vahepeal tuleb seda määrata, veenduda, kas üldse näidustus on olemas. Ja noh, ütleme jah, et ega prognoosimine meditsiinis on vahel üsna tänamatu tegevus, et kuidas me seda 5 aastat saame määratleda, et noh, mõnikord me saame küll ütelda, et see on nädalaid või kuid mõnel juhul, aga seda 5 aastat on tõesti väga raske ütelda, et eks siis peab arutama ka seda, mis on patsiendi enda soovid, et ta ei mitte minna konflikti sellega, et võib olla väga haritud patsient ja on selle kohta lugenud ja on veendunud, et noh, ei ole mõtet siis ka sellelt tasandilt, kui see teadmine ei ole väga 100% kindel, et see on nii või teisiti, et siis tuleb seda patsiendiga koostöös otsustada, ma arvan. Ja ma tooks just välja just seda, sest tegelikult positiivne on ka see, et päris tihti vanemajalised ikkagi ise ka pöörduvad selle küsimusega või igakord küsivadki, et kas ma ikka pean neid ravimeid võtma ja milliseid ma pean võtma ja siis saabki arutada, et statiin on selline ravim, eks ju, et siin on need kasud, siin on need kahjud on ju ja me ei oska ette ennustada kunagi, keda see statiin tegelikult aitab, et kui me vaatame kas seda number needed to treat, see on väga kõrge, et selles mõttes, et see kui, ja eriti kui inimene ise soovib ja võtab selle otsuse vastu, et tema näiteks tahaks seda raviskeemist, et see eemaldatakse ja seal ei ole tegelikult meiega tugevaid vastuneidustusi selleks, et siis ka nii-öelda patsiendi sooviga arvestada.
Ja mul tuli praegu meelde, et tegelikult on väga tugev niisugune kopeerikleebi mehanism meil tihti olemas, et näiteks insuldi järel määrata kindlasti statiinravi ja noh, kuna ma konsulteerin ühte väikest järelravihaiglat ka, siis nad on seal hädas, kui nad nasokastraalsondi kaudu peavad statiine manustama ja see ei ole mitte nende välja mõeldud. Aga siis siin doktor Kolgile järgmine küsimus, et PIM nimekirjas oli nii NSAIDid kui opiaadid. Mida peaks eakas patsient näiteks ostavad doosist tingitud valu raviks kasutama, kas ainult paratsetamooli? Ja see on väga hea küsimus. See on see, mida ma ka ettekandes ütlesin, et slaide teha ja teooria on alati natukene lihtsam kui see, kui on reaalne patsient. Et noh, eks peab siis ikkagi seda kasu ja kahju kaaluma ja mis puutub igasuguste artroosi vaevuste lahendamisse, siis noh, mis meil on tegelikult kasutamata, väga suuresti ja see pole arstide süü, vaid meil ei olegi tegelikult kuigi hästi kättesaadav taastusravi, et tegelikult artroosi patsientidel maailmas rakendatakse väga palju taastusravi ja see vähendab oluliselt medikamentoosse ravi vajadust ja noh, lisaks siis tõepoolest, et noh, me ei saa ütelda, et näiteks NSAIDid, mida me kasutame salvide või kreemide, nad üldse ei imendu, nad ikka imenduvad, aga noh, võib-olla siis see süsteem toime on nõrgem ja noh, kui praegu on nagu viimastel aastatel hästi esiplaanile tulnud see, et mittesteroidsed antiflogistikumid ja krooniline neerupuudulikkus, neeruhaigus ei sobi kokku, kardiaalne puudulikkus ei sobi, et siis noh, need ei ole ka nii absoluutsed võib-olla need keelud, et see tähendab, et lühiajaliselt võib neid ravimeid ikkagi kasutada ja kui see probleem hakkab lahenema, et see ei ole nii pikaajaline kasutamine, et noh, me ei saa teiselt poolt kukkuda nihilismi, et me nüüd üldse ei tohi mingeid ravimeid kasutada või meil ei ole mingeid võimalusi mõne probleemi lahendamiseks. Et eks see ongi see arsti kunsti küsimus, et kuidas seda balanssi otsida, sest paratsetamooli kohta ju ka inimesed küsivad, et arstid ütlevad, osta paratsetamooli, kui kaua ma seda paratsetamooli siis võtan, et noh, tegelikult ei ole, kui te selle ravimi info acetaminofiinil lahti võtate, te ei leia sealt tegelikult mingisugust piirjoont, et seda võib kasutada järjest kuu või aasta või kaks, et aga artroosi vaevused tihti on kroonilised, et noh, päris neid ma ei ole kohanud, kes nüüd aasta ringselt täis annuses seda paratsetamooli kasutavad, aga noh, niimoodi vajaduse põhiselt võiks teda kasutada ju küll ja noh, siis kui kombinatsioonis kodeiiniga või kindlasti gramm korraga, et siis see võiks ka efektiivne olla. Mm-hmm. Et siit edasi küsiks Ove-Liisi käest, et kui antipsihootikumide efekt on võrdem platseebooga, miks on taandamise tingimuseks, et seda on juba 3 kuud kasutatud? Esiteks mitte päris ja teiseks see, ta on, kui me räägime, see asi kehtib ainult siis, kui tegemist on dementsuse kognitiivsete ja psühholoogilise sümptomite ravis. Tema efekt on platseebost natukene kõrgem ainult sellel tingimusel. Me ei räägi siin teistest psühiaatrilistest haigustest, mille raviks antipsihootikume kasutatakse. Paljude haiguste raviks antipsihootikumid on väga olulise efektiga ja nagu kindla mõjuga. Et see kehtib ainult siis, kui me räägime dementsuse käitumistlikest ja psühholoogilistest sümptomitest. Sellepärast on ka oluline, et kui me seda raviskeemist hakkame eemaldama, hinnata, kas tal on äkki midagi muud veel, mille jaoks see antipsihootikum tal skeemis on. Ja kui ei ole, siis võiks mõelda eemaldamisele. Mm-hmm. Ja siia kohe jätku küsimus, et kus need uneõed pesitsevad, et kuidas nende juurde saab? Tartu Ülikooli kliinikumis näiteks, psühhiaatrikliinikus. Ja noh, loodetavasti järjest rohkem, eks ju perearstikeskustes on vaimse terviseõed ja ka psühholoogid, et ikkagi saab abi pakkuda ka muud moodi kui ainult uinutid ja rahustid. Mm-hmm. Minu teada nad on erakliinikutes ka ja sellist eranõustamist pakuvad ka, aga kliinikumis kindlasti võib-olla ka perhis. Aga see on hea mõte, et ise olen teadlik, et näiteks ka unehäirete kognitiivkäitumisliku teraapiat on võimalik ka veebiteel, et osades riikides on olemas see, et Eestis on olemas küll alkoholi liigtarvitamise veebiteel selline nõustamine, aga võib-olla näiteks oleks mõtekam ka midagi sellist tuua, et tegelikult ka saab kasutada muid vahendeid, mis ei ole võib-olla nii ressursikulukad.
Ja siis võtaks kohe siit järgmise, et kas igasugu vitamiine ja muid turgutavaid tablette, kirjutab siis küsida, et peaks ka ravimiskeemist taandama, et Anita näiteks, mis sina arvad? See on hea küsimus. Selles suhtes vitamiinide puhul tasub ikka uurida, mille jaoks patsient neid enda arvates kasutab, et mõnikord on täitsa näidustatud mõned sellised vitamiinid ja mineraalained on täitsa ka ravimina registreeritud ja ka arsti poolt määratud, et sellisel juhul sinna nagu väga julgelt kohe kallale ei läheks taandama. Aga selles suhtes toidulisanditega ka ravimitel koostoimeid näiteks üsna sagedasti on, et seda peab alati nagu selle külje pealt kaaluma, et kui seal kasutamises mingisugust ohtu ei ole ja patsient tahab ikka võtta, no las ta siis võtab, kui ta tahab, aga kui me näeme, et kui saad esiteks mingit suurt kasu oodata ei ole, teisest küljest on seal ka võib-olla mõni koostoime näiteks või mõni kõrvaltoime avaldanud või mõni muu risk näiteks nende kasutamisega kaasnud, siis jah, ma arvan, et kindlasti tasub selle peale mõelda, et... Aga siin, et mõndasid selliseid koos tarvitamise nüantse me teame, näiteks, et mõndad antibiootikumide puhul piimaga ei tasuks võtta, et muidu on imendumine häiritud, aga et samas, et me ütleme küll piimaga, aga tegelikult mõtleme kaltsiumiga, et siis kaltsiumipreparaadiga võtab koos, siis on efekt sama, et ka ei tööta, eks ole, et kas on võib-olla veel mingit sellist nippi, mida kohe nüüd tuleks ekspromptu meelda, mida proviisorid on märganud apteegis, et patsiendid sageli tarvitavad, aga tegelikult näeme seal, et koos ei tohiks. Jaa, no kõige sagedasem selline, mille osas ma ise alati nagu väga niimoodi püüdlikult nõustan, on igasugused teesegud, mille siis on naistepuna ära peidetud. Et kõik need rahustavad teed, kurguteed näiteks, mis tunduvad nii sellised... süütud peale vaadates, siis tegelikult võib sealt päris olulisi koostoimeid leida, et see on näiteks üks juhke koht, kus kindlasti tähelepanu pöörata. Antidepressantide puhul ja tegelikult ka SSRI antidepressantide tegelikult ka päris paljude teiste ravimite puhul võiks kreibimahla silmas pidada, mis mõjutab maksaensüümide töökiirust ja ravimi hulka organismis. Mulle tuleb meelda ka see, et see PPI plus igasugus vitamiinid, eks ju, et me teame, et see vähendab imendumist, et see nagu tundub totter neid kombinatsioonis kasutada. Eriti mineraalainete puhul, et mis just seda sellist happelist keskkonda imendumiseks vajavad, et siis teine kord neid just tegelikult protonpumba inhibitori ravial on mõistlik selles suhtes juurde kombineerida, sest hüpomagneseemia ja hüpokaltseemia, need väga nagu kergelt võivad niimoodi ligi tikkuda, kui tõesti see ravi on hästi pikaajaline. Või siis kui arst avastab vitamiin B12 puudulikkuse ja patsient on võtnud aastaid, eks ju kõrges annuses omeprazooli või midagi sellist, et siis me ravime jälle, kes on see kaskaad, eks ju, et siis järgmisena läheb see vitamiin B12 sinna juurde. Mina mõtlesin veel ühe asja, mida ma ettekandes unustasin rääkida, et tegelikult on vananedes üks muutus, mis tekib, on neelamishäire. Ja selle olemust väga hästi ei mõistetagi alati, kui patsient, ja siin juba räägitakse 50 ja vanemad, kui patsient pöördub neelamishäirega, siis ütleme, et eeldus on ikkagi see, et me peame seda uurima, aga kui tegemist on eakama ja voodikesksega, võib-olla me ei planeeri ei laryngoskoopiat ega gastroskoopiat, aga ta ei suuda neid tablette neelata, eriti lamades. Mina näitasin teile ühte kirjut pilti, ma ise ka ei tea, millised tabletid välja näevad, aga haiglaarstil on üldiselt suurem šans neid näha, kui ta tahab, kui see väike tops on triiki täis neid tablette. Et põhimõtteliselt ei suuda eakad inimesed kapsleid ja suuri tablette kuigi edukalt neelata. Ja ma ei tea väga hästi, kuidas seda ühes või teises kodus lahendatakse. Haiglas kohusetundlikud õed ja hooldajad tambivad uhmris need tabletid katki, tihti segavad veel kokku ka ja siis, kui see haige ei ole nõus seda pulbrit võtma, siis segavad selle toidu sisse. Kui inimene niigi süüa ei taha ja kui talle sinna pannakse, siis
tampige katki üks paratsetamooli tablett. Ma olen seda kliinikumis ka kliinilistele farmakoloogidele pakkunud, et kui valuvaigistina postoperatiivselt tuleb päevas võtta 6 tabletti paratsetamooli, heitke pikali voodisse, tõusta ei jõua ja proovige võtta 2 kaupa paratsetamooli tablette, jätame kõik muu veel kõrvale. Et kõike, mida me kirjutame, ei olegi füüsiliselt võimalik manustada üldse. Et noh, selle peale tegelikult peaks ka mõtlema ja sugugi mitte kõike ei tohi purustada ja omavahel segada ja ei ole ka kuigi ratsionaalne midagi toidu sisse siis põetada või peita, et see ei ole ka tegevus. Et noh, võib-olla tihti hooldajad ei annagi seda tagasisidet, kui ma helistan ja küsin näiteks, et kuidas see inimene, et meil ta siin haiglas küll ei saa seda või teist ravimit võtta, et kuidas ta teil seda kodus võttis, siis öeldakse, aga ega ta tegelikult ei võtnudki. Et noh, see on ka üks takistus, et selle peale peab ka mõtlema veel lisaks sellele, et kui see tableti tops või hunnik saab väga suur. Mm-hmm. Väga hea, aitäh. Et aeg on meile täiesti alastamatu ja me oleme kahjuks juba omadega täiesti jännis, aga võttes siis meenutades sellised õppimise ja õpetamise kuld tõdesid, et siis tuleb ikka korrata, et asjad jääksid meelde, et siis mina kui selline noor ja õppiv perearst, et siis soovitage mulle, et mina nüüd kui lähen ja vaatan kõiki need raviskeeme, et siis ma üks aaval siit annaks sõna, et üks ravim, mis tuleb niimoodi kohe pähe, et vaata üle, et kas ikka seda on vaja tal. Mis sa arvad? Bensodiasepiinid ja Z-tuinutid üle 4 nädala, ükskõik kellel. Mm-hmm. Okei. Okay. Ikka protonpumba inhibiitorid. Hästi. Minu vastus täitsa protonpumba inhibiitorid on tõesti selline klassika, mis on kõigil raviskeemis igaks juhuks. Et see on, ja. Mm-hmm. Vaadake metoprolooli ka. See on ka 10 enam tarvitatava ravimi hulgas ja inimesed kukuvad siis, kui nende südame löögisagedus läheb 40 kanti ja siis näen mina neid haiglas, nii et noh, mina näen neid päris palju, võib-olla teie praksises on neid vähem, et metoprolooli vaadake ikka ka. Mm-hmm. Hästi ja suur aitäh meile kõigile panelistidele, ettekandjatele. Nüüd lubame teid lõunapausi. Ja töötuba, nii nagu enne teile öeldud, et saate siis ruumis 135 jätkata. Ja täname ka Anu Parvelot, kes seda kogu asja siin kokku pani, nii et suur aitäh kõigile kuulajatele, korraldajatele, nii et ettekandjatele. Aitäh!